Satu di, satu napi? Di YouTube. YouTube napi? Media Kesenian Bali. Media Kesenian Bali. Yéning daging nika, nang terus biar gambar-gambar aman. Boleh bisa. Eh, aku dikasih ke situ. Hah? Mbak. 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 Boleh ke situ? Satu, dua, tiga, empat, empat. 14, 14. Lagi belum habis anak saya. Tiga sampai empat, lima. Ya, hanya ini janur itu. Bisa enam sampai, ada. Di sini ada masih. Diam di sini dari tadi, jangan ke sana. Oh, ada asap. Asap vape, anjing. Enggak. Tapi baunya harum sih. Enggak, ya? Enggak, minta. Wah. Channelnya apa namanya? Hah? di sini. Bang, banyak apa? Banyak apa? Yang bendera besar tuh. Bendera besar aja. Yang bendera besar. Aku aja nggak pernah lihat. Eh, jauh sekarang, jauh, jauh. Jauh sekarang, ngajak. Jauh sekarang. Biasanya kemarin itu si Karma senggol jatuh, dimarah. Yang penting kata ada. Iya, itu aja juga bisa bikin dia sama yang tiga tadi. Iya. Lagi ya cari. Ini baru ada. Nah, itu akan cukup, tapi kan nggak bisa di juga. Album. Dia bawa. sendiri. Iya. BCA. Penyimpanan. Nggak bisa, Kalau saya kalah di sana dimarahi sama bapak. Thank you. Pertama saya di ADI. Nah, setelah di ADI, agak udah setahun. Udah keluar, saya Aku kan lagi, nah, itu langsung aku hapus sendiri. Aku sendiri sih. Nggak tahu. Ini sudah 2 tahun saya pulang karena saya pulang kalau malam saya dompet, saya dompet dengan Uang-uang, nggak usah, gua bawa aja pulang. Ini bisa buat mainan. Ini bisa. Thank you. Nah, Thank you. Yé, lo ragu. Ayo. Aduh. Déwéké buka jani lingsir jagaté. Kawikangang makalih lingsir, nyambung kalekan danéné. Sané makaséngan, sing jagaté. I Wayan Jero, Ni Luh Madéwané, Ni Luh Nyoman Kasur, Ni Luh Ketut Kebek, kéto masih Ni Wayan Balik Sintong. Nah, nah, né jani, pang sing énggal kasih, énggal tangkil ring makalih lingsir. Ni Luh Wali bakal ajak matibang wirasa. Méh Déwa Ratu. Dadi manawa apa sané magaé nala? Asané maring tiga Déwa. Saja, saja. Adané di jagat dunia. Kasayangan bani. Ida Hyang. Kasayangan ida bangkén Megalé Lingsir. Oh, pamintan. Kawala. Déwa, saja ten kena, apa nyén tunas ida, kéto nyén kapica ring Ida Anaké Lingsir. Oh, kapan sida? Mangkin, mangkin, mangkin. Kahanan mangkin, kepada mangkin kelawan sira. Saja, saja, ya. Mangkin saja, mangkin ring Ida Anaké Lingsir. Lantaran lautang-lautang majalan, menuju ke pajalan Ida. Saja, saja, lo. Pencahan saja, kenapa coba ada neked dini ring ajeng anaké lingsir. Nah, nah, lantang aliang, raga di tongos, lo. Wah, enak banget. Inggih nunas lugra, nunas lugra titiang Ratu, Megalé Lingsir. Titiang sareng okan dané sampun nyantos, nyantos sampun medal, medal lingsir. Durus, durus medal, Ratu. Namo, namo, swaha. Awas, awas, pun sira Ki Wayan Batu. Wadya katon paliwan sira. Inggih, titiang, Jawa Tabang Jeroan Paliwan, Paliwan. Mangkana juga sira. Madé Wali, anu, anu, anu. Aksi, aksi sembah bakti Ida Hyang Ratu. Oh, Nengah Madé Wali, oh. Sembah bakti ento wus katrima dening sira Rama ya Bapa. Wali Hyang Hyang sinembah asung pinugraha kelawan kita Nengah. Nah, kajeneng sang Madé Wali anaké Déwa. Sembah bakti déwané sampun katrima, sampun katrima. Eh, atangian, atangian, tuturi lampah sira Rama ya Bapa. Inggih Ratu, makali lingsir, titiang sareng Ida Anak, ngiring, ngiring sapamargan makali lingsir. Oh. Tuan-tuan garita ritual sira Rama ya Bapa. Déwa, sané mangkin purna pakayun makané lingsir. Yén dados titiang napi sané ngranang nika sumpah pakayun makané lingsir. Tuan sira Hyang Hyang Betari Watu. Sih kelawan sira Rama ya Bapa. Kowe akan panugraha. Janggang niki kan Hyang Betari sayang marang makané lingsir. Kapicang makané lingsir, kawisésan. Liwat marang Aji Bintang Danu. Sané mapesengan Aji Bintang Danu punika sané picang makané lingsir. Iya, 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 iya. Déwa. Ayo, ayo, ayo. Kita Wong jaga ring wong kotan jano sing ngalah. To sing jadolén to pariwara, mangkana juga anak-anak Madé Wali. To satmaka jiwa pramana sira rami ya, Bapak. Punika kén ajian punika wantah jiwa pramana makalingsir punika. Eh? Pirang-pirang nalika. Wah, mangké rengen-rengen akena pun sira pawarah-warah sira rami ya, Bapak. Yén dados nami niki nami makalingsir. Yén dadi ké pangidih bapa kéntening kita masih pariwara. Malah angin déwa manyama nah. Kita kén wong cening, kén adin ceningé. To kén nyama tunggal pabraya yén cening pang bisa. Raga idup di gumi, menang ada lari braya. Mungkin ja saktin jelema. Mungkin ja wikan jelema. Sing idang yén idup padidi kita né. Yén unduk punika sampun, sampun sumedang saya. Yang sampun sareng kandhane nika Madé Wali. Sampun agung pun semeton. Oh. Itu masih ning Madé Wali. Pang sing yén bapa liunang tutur, suba tajeg Sang Hyang Baskara di pati. Kadén gina-ginané déwa medayang. Pinaka pangrupa jiwa déwa. Sayuwakti pisan nika Ratu, makalingsir. Nika sesuai geginan titiang sareng Ida Yanak, madol ke tengah pasar. Bener, né bapa suba suud tiba di paon, lawar suba madu, kuah balung suba. Lah mangké nak jumujug pun kita marikanang pasar jauh. Titiang sareng titiang ngiring, ngiring. Jolo, yén suba nyén déwa kan di tengah peken, inget ing ngatur tanang sobit sali, pang saja-saja I Déwa ngatur, pang saja I Déwa masali ngalih pamuka jiwa. Indeken punika sampun sumanang saya, titiang sampun siaga, siaga, siaga. Ramya ya bapa betul bipraya antekaken marikanang. Hingga sih lawan yang. Inggih, yén sapunika, durus, durus manungga, titiang ngunjuk tunggal ring pasar punika. Wah, mangké anak-anak si agan sigeran-sigeran. Iya. Sajang, sajang. Pakai ngalih tengah. Nak mabelanja sing ada, nak jalan-jalan. Ana kidung rumakseng siang wengi. Teguh rakayu dohing lara luputing wilahi kabeh. Yen setan natan purun peneluhan natan wani. Duh, ring segawe kala geni wong kaluput geni mantemakan tirta malih adong natan wani maring kami. Guna duduh pada sirna. Gamok Sang Paramarta Pandita. Liwat saking sunyata. Wan saking saya prayojanan sang Ratu. Sukaningrat. Ining genira. Santoso tangklir. Wéh. Marasa wareg tan paneda. Bungah tan nganggo kita ban liang atine rasa yang pelengan jani. Apa ane ngranayang buka kita? Sing jaga lenan. Nu masih déwék mrasidayang ngaturang ayah, Nyeraka memekul ada dini di Puri Mengwi. Ngiring pamargan Ida Sang Prabu sané maraga prajna luih winata wicaksana. Sané maparab sugra Ida Cokorda Sakti Belambang. Kabéh kantuk pakunada tanda mantri muang panjak makejang. Sumuyug ngaturang bakti linggih Ida Sang Prabu. Yén sing pelih bang, méh-méhan 30 tiban lebih, i déwék dadi parekan di Mengwi. Patuh muka andani déwék, mabanjar suka duka dini di Banjar Tatasan Kaja, asah munto masih makelod. Rasa bangga, mapan nu kaélingin, kapertama ring Ida sesuunan, kaping kalih sekalané ring semeton nyama braya kanti iriki ring wewidangan jagat Banjar Tatasan Kaja, Désa Toya. Ané kén nyama, ané kén braya. Nu ajak rada gruduk, nu pada umur relatif muda, nyama, nyama asal ada bareng ngajak nyama, ngajak bareng-bareng nyama, nyama, coba nyama. Ané kén braya. Sing ja nu truna, nu umuré cenik ini raga manyama dibut, ané tepuk nyama di subané raya. Baraya, nyama dugas truna, dugas umur cenik di baraya, umur 36 tiban, nu masih ajak rada gruduk. Semengan jam 5 ada nata cicing. Ada masih ané jalan-jalan, liu terbukti. Aduh, tiang gula tiangé naik. Ada jalan-jalan aja, aduh nang ping 40 segar, bo sehat, di déwék. Lebihan kén ping 50 majalan nu dilah kéné gerapa-gerepek. Berpikir ngidang ya kan tukang ayak-ayakané. Nunas kuala yén suba suéca Ida Betara riki ring Pura Maosbait, sugra pakulun. Sinah icén ané madan rahayu. Napi madan rahayu? Rah kinaranang getih, ayu lancar. Lancar peredaran darahé nika sehat walafiat. Napi malih rikalaning titiang ngetonang Ida sesuunan pacang napak pertiwi, kesigapan panitianya luar biasa, tepuk tangan dumun. Dalam mengerjakan sesuatu yang namanya seni indah, tinggalné, wah, 100 lebih mandi lain. Napi malih dekorasi-dekorasi yang lainnya. Penonton trepti. Pada nyak nyongkok negak masila. Ambilanga ngajeng ciki-ciki, silakan. Ibuné konyang ambilang balih HP, silakan kala. Tidak masalah. Yang terpenting didukung malih oleh sekaa gama. Setelah tiang cek, 99% generasi muda niki Banjar Tatasan Kaja, tepuk tangan. Suba nyata, tukang kendangané lodan dumun, ané berat nika. Ané dajanan berat, oh, pelih, tiang pelih. Perti Sentana generasinya kuplik, tepuk tangan dumun. Jag élah, da magamal apa teng jag pitung dina, moto sitang ni jag kuat ngabin kendang. Tiang ngantosang mangkin generasi selanjutnya dari Dekoh, tiang tunggu generasinya untuk ngayah di Tatasan. Generasinya Mang Widi, jelakona Mang Widi. Tiang tunggu juga. Eko, saya tunggu generasimu. Tepuk tangan untuk semuanya. Nak sing ngidang lah kedua kedidian. Pira sakti nian wong sinunggal. Mungkin mapincere ngendih duwage yen ajak kedidian sing ngidang meragatang gaé. Betul apa enggak? Da ja magamel, ajin kedék gén terus ngajak timpal. Yén didian kedék uduh orahang. Pimalih nyemak gaé jak liu. Yang diperlukan apa sekarang? Komunikasi. Nyak bersatu, karena bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh, udah pasti itu. Mawinan riki dah tempatnya untuk belajar, untuk mengembangkan kreativitas di dalam seni. Apalagi masih generasi muda. Pemuda harus betul-betul kreatif. Pemuda harus betul-betul sportif dan harus suka ngintip. Apa yang diintip? Yang diintip adalah ilmu. Kéngkén gedékné kuplik, kéngkén gedékné Mang Widi, kéngkén gedékné Dédé Koh dan Eko selanjutnya, itu yang diintip. Generasi tua itu akan langsung memberikan kepada generasi muda. Terjadilah pelestarian dan pengembangan seni budaya. Tepuk tangan. Bersemangat ngurda pun lagi pingsan. Élingang Beli Bos saget nyén, asal beseruyung dék, rereh ambulan eh. Ajak tiang sangkol ke Gang Teratai, kan ke Gang Jempiring. Astungkara Ratu Sesuunan. Cak! Cak! Ci! Ya, tepuk tangan. Sira né uning ping kuda latihan niki. Wah, cepok tiang ke balé banjar. Uba kéné, anuné kompak né. Pang kéngkén buin. Ya, once more, sir. Oh, duh, duh. Aji kéné. Bénjak batisné paluang kéné. Sekali lagi. Set. Set. Ci. Tepuk tangan sekali lagi. Oyong, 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 pinjakan deh. Pang suud malu ngigel nah. Nah, nah, nah. Lagi pingsan ya. Sing bang dén, dén, dén. Sang Suramuri Hayati. Ring sapara masiun niki anganikang paramuka. Dadua sastra dasar. Ang jak ah. Ang bang. Ané muani ngelah bang, bang. Ané luh saut ah, ah. Yén cepuk dadi besik. To madan rwa bhinéda. Ané madan suka duka, liang sebet kangin, kauh kaja kelod, luh muani. Purusa pradana, tanpa itu tidak ada generasi, tidak ada kehidupan. Mawinan di gumi, dini paling sakti, paling tenget to. Di tatasan kaja, di jaban pura maos paidé paling tenget gumi. Cén buktiné? Masa punyan biu mentik duur trotoar, duur WC. Artinya kreativitas seninya sudah luar biasa, perlu ditularkan kepada generasi yang lainnya di mana pun Anda berada. Di Mengwi, di Bali umumnya tidak punya yang namanya tambang, teknologi kalah, yang lain-lain. Tapi yang menang, seni budaya terkenal di seluruh dunia. Pulauné cenik tetapi terkenal, kecil barangnya besar khasiatnya. Siapa lagi kalau tidak kita-kita semuanya? Antara generasi tua dan generasi muda ini harus bersatu. Ané generasi tua duuran nyak nunang dik. Ané generasi muda nyak ngemenekang dik. Ané duuran ngemaang, ané betén nampi. Yén sing ada ngemaang, apa ketampi? Yén sing ada nampi, dija kar baah? Dadi besik, da bojan. Asal metemu di duuran jak beténan, ngenunang dik, menekang dik, metemu tengah-tengah, da bojan. Nah, artinya ini yang penting disikapi untuk selanjutnya. Dumadak suéca Ida Sang Hyang Pramukawi pamekas Ida sesuunan sané malinggih-malinggih ring Pura Maospahit. Napi sané pacang kapiang, sida kapikolihang. Kemudian, didian mel-mel ngelah adi kartala, ngelah ya kaukin ba ya teka. Bangun adi beli nganti. Tut. Bangun, Tut. Bangun. Beli Wayan Tomat. Ah, beli, beli dini di apa? Jua menganti. Tolih suba ngelah generasi tukang suling. Tepuk tangan dumun mara tepuk di petengé ngoyong. Pengantenan baru. Selamat. Eh, oné nganten no? Ah, sorry lah, yo. Ya, Det, bangun, Det. Bang kita coba. Gamel wayah. Tuh, nyéné. Nyén latih. Aduh, bo nyén latih. Tuh, bo sing tawang. Tapi tidak apa-apa. Ya. Kebersamaan tatas kaja, tatasan kelod memperlihatkan jati diri sebagai seorang pengrawit, uli di gamelan luung peradan. Ané madan gamelan. Isi wiwéka rasa. Pegangan itu harus kita kuat. Yén sing ngelah pegang, sing ngelah jati diri. Ah, beli baru ngelah pegangan hidup. Apa lo? Yén sing pegang, sing hidup. Ah, bo belingsir. Uli dini raga meninjau natasan seni dan budaya aset pada Denpasar adalah seni yang berwawasan budaya. Budaya. Ini. Nah, bukang dék, bukang dék, nah. Coba. Mending. Tegak. Tegak. Tegak, Ning. Tegak. Tegak. Nak sing nawang bahasa Bali negak. Duduk. Oh, tebén nengok sih. Nah, demikian, turun tangannya. Nah, itu mana lu? Bilang negak. Ngil, ngil, nyala ui. Jak nyanang di pemedal aku. Meneng nih, pang ten terganggu ayah-ayah nih. Jak pesu bojong-bojong mar pesu. Déwa Ratu kéto gamel. Tawang kéto sing milu ngadong nengil. Mih, Ratu bukan kancil kelet bajuné. Sing ja baju kelet. Engkén. Awakné bejenik. Bajuné pas gedé. One more biscuit, one more can. Siap, udah dingin. Andal, tunggu maro. Baka. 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 Ciki, ciki, coba. Ciki, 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 coba. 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 Ciki, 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 ciki. Coba. Sing isi. Baru mana? Bukti. Ondén, ondén, ondén. Ondén, ondén. Cek pakak patung, cek kak patung, cek kak patung, cek kak patung, ceng. Cek. Nyong, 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 nyong. Ayo, Bang, pejati malu. Segera, segera. Pengelah cucu nu udip lima nu. Sing ada jelema ni sing lah cucu belum beli. Disatak tepuk dadi perwira katin pensiun. Sing idang beli saput. Mani dija ada tengah mulih. Prada saputé. Mau tolian gumi seni ditata sini. Umah beli ngempi li Bangli baik lah dilur. Sing nawang lo ati jelema Buda. Mai ngalih gaé ke Denpasar. Kayang jani nu ngontrak umah. Cang tolih. Ling pidan cang dini cang nak nukos masih. Luar biasa. Luar biasa. Gumi Gianyar muda seni. Oh, gudang. Udah je masih ya. Ya masih. Ling je mata dot. Ling je mata dot, dot ngar. Dot ngar. Dot ngar. Dot bagus. Dot bagus. Ling je kan uli di Batuyang. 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 Mula seni, Gianyar sukun seni, kayang saput ni mukir tuh. Gumi seni saput mukir. Tuh. Eh, malu. Munyi beli misi-misi. Nih, ada sing negang munyi nih tegak kursi. Hah? Apa ngora saput mukir? Mentah apa ada sing mukir? Ane mukir bata paras mukir. Betul. Cang nak ngajiang saput nih. Ya kati cang ngangon saput Ida Dwagung sing ngelah saput ngenah. Oh, gitu. Nih ngelah tampian cang mapan kulit nih. Oh. Kéné cang ngelah ki pisaga biar raman cang sing teng sing cang merang pisaga. Kéné cang ngelah kéné saluk cang sing kaya cang idep pes kumah beli. Peluang saput yang melulat lega. Ngeléng ya ngeléng, baru itu ngeléng, ngeléng. Cang sing ngeléng. Metu pesuya bunguté. Cang nak ngajiang nih. Nih, saput ci grup band luar negeri. Michael Jackson. Terkenal seluruh dunia grup band luar negeri ini, buat saput ci. Apa? The Kill of the Kumal. Lo gitu nak cang menikmati sebuah hiburan lagu. Ba, yang dulu dot megending saja aja ini gendingannya. Nah. Pang aluh ngartiang, aluh gendingan. Pang ada suksemane. Ah, pang sing kok kali arti, kalau pang ada di dalam diri kita sendiri. Pang ada di ukur lagu. Benar. Model nih. Titiang mula jelema lengang. Oh, kan aluh ngartiang? Arti aluh artinya? Tiang puniki wantah jelema lengar. Kan saja ci lengar. Oh. Ane saja apa orang? Udah orang sing saja. Benar. Ring yang batu. Batu yang. Berubah aku bin cai. Ane orang beli besar apa? Yang batu. Oh, pembadeng dah. Badeng. Batu yang. Nah. Ring yang batu. Tiang magumi. Kéto, sing jo ale arti. Sing jo. Beli batu yang, magumi, masaut cantat. Kéngkén. Molah saja gedé tomat. Oh. Awat. Uli Bangli ipil-ipil wé. Ipil-ipil tuh bejelek aja kesannya. Jangan jong le arti. Kan bebejolan. Saja ya. Denpasar, idi, idi. Bin jelek saja dong. Mula jelek. Ide-ide, kok orang tadi pengemis timpal dia orang. Mula beli jelema butuh. Wah. Oh, oh, oh. Udah. Dasar jelema mula diwat. Ah, ah, ah. Kemo mai idih, idih. Oh. Demen nglidu, kayang jani ngontrak umah. Bah! Cai terlambat, Ci. Kan? Mara sing dingah orta. Kan? Pidan saja ngontrak umah puluhan tahun. Jadi betelu lah umah. Mat. Sing sama. Sekan belikan lah adi ngoto. Ini orang ini ngajang besik kan? Lu apa jadi? Sekan. Umah. Umah tabuan, umah nyawan, umah bikul. Aduh, madan itu. Umah. Tahu umah kan? Umahné sujatiné wah dadua tuh. Ini umah dadua. Abesik umah sekala né tongosin cai jani. Cang ajak beli. Umah bin besik né sekala di kedituané benén uling jani umah itu. Mabekel ban karma. Pas. Uling jani benén mungkin aja luung umah di sekala benar ini sekala pang luungan. Pang luungan. Contohnya menggelut bidang seni lah katanya. Nah. Jawa Ratu demen jatin jambang gambar kita baru beli. Wih. Orang ke petang telun uruk nguruk tuh. Petang telun pitung dina. Yani man nguruk bulan bisa benyah latik. Tapi sing kéngkén. Tes ben nah. Oyong, oyong, oyong. Oyong, oyong, oyong. Mudah-mudahan sakit ada diberikan sesuatu oleh KN. Kah. Kemudian lah cucu. Oh. Ini kan lah cucu sih. Bu, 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 sih. Bu, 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 sih. Kak, kak, kak. Ada tuh. Menjadi anu kan? Ini, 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 ini. Pun saya jangan condong. Baik, banyak semangat, Bapak. Bahasa anu bisa, bahasa Inggris semangat. Cucu, eh. Iya. Oke, orang. Can see you, Kak. Itu nama kepes, tau. Nah, kelong. Lor, lor, lor. Bungut deh. Dua, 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 dan. Ceng, suling kanggo. Mundur. Cang liu. Cang liu. Oh, betul, cang liu. Nyong, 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 nyong. Ya, tara. Maka kaya. Cang liu. Ambulan tuh. Ambulan. Ambulan. Aduh, jadi kéné, aduh, kena sekali. Kéné, boleh bidang aja. Pendamping makin kena. Tuh. Oke, ini makin mana? Romen apa ini? Romen. Awak conglan dan kin. Sing malin, kamar ngeles, kita baca. Kadang nyemak sesuatu, pemain bukan lingsir. Tuh, bukan Betara Durga menurut ini. Bangun ya. Sing, ada sing nepak kekisian malih, malih, malih menang. 60 ya. Allahu Akbar. Dah gedé. Kadang di Denpasar gelar-gelar nyama jam 6 tengah 7 tuh. Dia rasa saling memusuhi. Hargai, hormati itu agama itu, kalau agama kita mau dihargai oleh orang lain. Oke, itu. Dan mencaci maki tujuan agama kan nomor satu. Iya. Ada ngalih malang jelek. Kerjaan utama. Adi jeg wayah jadi satuan cia. Mau beli pensiun, betul cang apa tuh? Nang bodoh, man. Oh, bin. Bong orang beli bin misi. Beli orang bin nantun. Yang aji kal pensiun, cing itu di RRI kudiang cing kena cing adab tanah adab. Apa pada tanah? Beli orang yang sing beneng lah Tegal, apa tanemin? Nah, karang awaké mulain tanduré. Dia joha berpersepsi. Ya. Tegal tanah itulah pengetahuan ané jang beli ditu. Dengan apa? Dengan S2. S2, S1. Skill dan sekul. Ini penabuhnya konyang, punya sekul sekolah, S1. S yang kedua adalah skill, keterampilan, itu yang kita harus tanam zaman sekarang ke depannya. Ayo, silakan. Dan malu, tabuh kuda deh cawang ci. Beli ngajen di sawang tabuh kuda dah. Tabuh. Tabuh enam masa no udah jadi beli. Hah? Tabuh enam. Tabuh enam apa? Udah gemborné. Enam. Oh, nyai to. Nyasan to. Mat, iki udah tabuh enam itu. Dong dang dong deng dong deng dong dang dong deng dong deng dong dong deng dong deng dong dang dong dong dang deng dong. Munyi Bangli, dola lola reng, dole dole dong, dole dole dong, dole dong, deng dong deng dong deng dong. Cir, tabuh, tabuh kuda to, nah. Tabuh kuda kenapa dia? Tabuh dulu, tabuh dulu. Wih. Tukang papan uli Subon Bangkung. Eh, Subon Barong gitu. Subon Bangkung. Subon Bangkung, Subon Barong. Ya, pertunjukan Bangli dari Tembuku yang ngontrak di Jalan Ratna. Ah, mantap dia. Jak sing pesu-pesu gambarné. Men gambarné belangé bungut dong. Ikut barongé mau monton talané. Itu ya ikut. Ya. Ah. Barong wani dia ikutné, Dul. Barong lo. Barong lo, mara sing misi ikut. Barong bencong. Barong. Pas aja. Ya. Ya. Nih, mara. Tadi tinju kalau oyong. Ya. Sing ngerti-ngerti karena ini di kota, oh. Cuma orang Kabala ini ben bandalan. Kata dia. Jani pang sing kabaos gurumu kapetata déné. Oh. Jalan tangkilin ida. Nah, nah. Jalan tangkilin ida. Nah, nah. Ah, Ratu, nini menang demunan, jolah ke kerauh ngen ngejep pekangwang. Bedal palung ucuk koran. Titiang bau danda tanda mantri, neh, negak besi ngidang ngelik ae bebin. Neh, beh, itu orang bayu gedé. Yén ker arep kelod negak, harus arep kauh malu. Jani mara puter ni. Puter. Bin pidan celekotokané aman beli nah. Jelekan kén beli kén adén ci, tengah ci apa tuun malu. Nyén. Cai. Cang. Hah? Lah betawang cang panceg ke kéné bidang. Begitu? Ah. Begitu. Nah, kalau jadi ketelan bayu wé. Oh, gitu. Ah. Oh. Beli. Oké. Orang ni jauh. Di jaba balé? Jero. Ah, balé jaba. Oh, itu? Ah, ada. Oké. Eh, ya. Iya. Sing maksudnya, sing nangkil kita kena. Oh. Benjak-benjak kemana, Dun? Ah. Ya. Sangsot bongol. Daweg kalih sampun abias. Mijil sira Sri Bupati. Suling deh, nak. Ini basa ngidang kan itu ci nang tukang tuh. Orang sisan-sisan utama bicang bang beli. Ijo ngalih bikin. Aduh. Mami calu goro karatu, Déwa Agung sesuunan titiang Cokor I Déwa. Duaning sampun nunggang acalih Ida Sang Hyang Baskara Dipati sandang. Nyandang, Palungguh, Palungguh, ora tumur beng jagat bumi. Sada kalane. Wana dituju. Sira tansah pinaka-naka marang ing mungguh Ida Raja. Jogada Sakti Blambangan tanah rawane. Inggih. Ri subane Ida jangkep mabusana. Nglangsa ka pregolan. Cihnan cirin Sang Ratu luwih, Beli. Saja. Durus, durus, Ratu. Nggih, bedal, bedal, Ratu. Sampun sayaga titiang, Ratu. Mijil sira Srindrapati. Angob titiang mantuka. Pamijilan Cokor I Déwa maraga luwih bawa prabawa, mateja kawikanan Cokor I Déwa. Ya. Angkat yang apa ni sama pamijilan Cokor Tuan Kekayaan. Paman, paman kayang makaruang. Cédané, cédané gelah. Kénkén mirip tinggal paman lah. Tunasan, tunasan. Ring dija. Yan mara wénten ing tengahing segara kantayang siapa, Paman? Yan di telenging samudra di pasih. Madyaning segara, sira man maling. Anggan wibawa kita, Hyang Baruna katon aku payah. Wénten nyalin pada. Ya. Ayo kita mulai. Yang maraga mamuji sing matur men pasajan. Nah. Pamit dulu, titiang. Prabu? Nggih. Ayo, ayo. Oh iya, titiang purun tuna sayaga ngiring pamargan Cokor I Déwa Dwaga. Lah enak pada kawin sing kalah kami. Inggih, jalan iringan, iringan. Wah. Ayo kita mau. Oh iya, titiang mondok ngiring kekayuhan. Oké, kan beli gedé. Ban liang bayu. Ini dasar liang apa? Demen né. Ah, nangkil deh. Ha. Nah. Pidaging matur sisip mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung. Pinaka murdaning jagat mengwi Palungguh Cokor Déwa. Ulun titiang prasangga nunasang ngenénin pamedal Cokor Déwa kadi mangkin. Katangkilan antuk baku tanda-tanda mantri. Pingkalihipun di kartala titiang sampun napak ring bencingah kadi mangkin. Patut kadi atur parek duwé. Titiang damet itu sata nunas. Nah, itu napi makawinan samalika tios pisan tata wedana darwé ton titiang. Malih jenar, malih wajah. Durusang. Teling titiang. Ya. Andan gargita, wasta sira tuang tekai. Nah, tui tuah mula ledang kayun gelahé paman. Mawinan jenar ring sajeroning, apa ada tata wedana semita. Ati kau enda ulo aja kada jabat. Tapi maka hawin. Apan petak jana prasama marikanang mung wida subaktin kalawan ulun paman. Nah, ulian pangubaktin panjaké, nyak tentrem bumi, nyak pakedék pakenyung bersatu masyarakat itu tui tuah anggén Ida ledang. Dadi pangabdi, gelah ledang panjak tinggal paman, pakedék pakenyung, paras parus ini mula ulah. Apan ulun anglaraken pantes titi Darmén Prabu. Catur Brahma Yuna, paman. Apa mawinan nyak panjaké bersatu nyak kerta gumié? Hah? Ulian pemimpiné cesta kara ngelarang ané madan Panca Setiti Darmén Prabu. Dasar. Asta Brata. Betul, dasar pemimpin dengan nama yang itu. Catur pariksa sama beda dana. Betul, kemarga saya mau bilang dia. Nanging paman. Aduh. Sungguh mawali duka. Semeret menangis. Aduh, asapunika wau Ratu midartaya ngarca parindikan suka. Panjak sami. Mangkin tadi mega mangudanaken panan dira jak matios mangkin. Apa né makrana? Sané makawinan sungsut kayun Cokor I Déwa napi? Kapan rumenga weletik ikanan dwi dasawarta paman. Indik napi puniki orti piragi Ratu duang mangkin nak. Dadi atur belin nyi sekala nak dua sajan gawe orta. Patut ortané patut keterima. Oh. Berita bohong. Wah, nang raos ini. Napi daging orti punika pirang Palungguh Cokor I Déwa? Mapan wénten ing Pasar Agung, ya dahana wong ngadol ulam ing manusia, paman. Dah, ortané sing jadol lénan di batas mara orta malu. Di peken, di Pasar Agung, ada nak dagang ngadep bi jelema. Ortané kepuni. Hah? Ada koné salah sunggil nak pedagang. Hah? Pedagang itu lawar. Hah? Ajin lawar, lawar aji bé jelema orang kita. Ah, ya, ada terkenal sing sika lawar plek. Plek ganas. Kalau dini bé jelema ngono. Né malu. Oh. Apa né orta? Benar. Sampun apa? Makin punapi? Receh madep ngerereh patut nyane. Iya. Menawa kita mau urus apa, Mas? Ya, ya. Mangké atiné ulun pipraya cumucuk malikanang pasar. Pang sing gelah kabaosa. Maprekoné. Maprekoné. Jadi paman aja gelah. Sekarang malu orta. Nyelehin jani. Ili kita alé jadi. Sili kidi dulu. Benar. Si apa sih? Menyelidiki. Ah, sidi ligi, ah. Mangkana mabenar paman lah enak pada. Nah, jalan. Jadi semua kepekan malu. Ah. Saya penting. Yén sapunika durus pamarga Cokor Déwa. Barangkali. Ya. Inggih, durus pamarga. Ya. Apan wus prapta malikanang pasar Cau. Sampun niki rauh Cokor Déwa ring peken Cauné, ring pasar Cau. Yang mangkana enak pada rumah. Nggih. Ah. Yén nak ke pasar. Bang Hyang titiang nu nyelehin mrika. Nggih. Bang ten dadi. Bang ten ati kudu-kudu kedabo yang Oh. Yang ngejuk indir ke sarbang beli. Oh. Kadang malu. Nah. Kadang malu. Ah. Kan apa? Tenang. Kan tergantung dagang. Ya, beli. Inggih, inggih, durus. Dut, sujatiné beli nak ngelah kesan tidak baik di pasar Cau. Taén ada bentrok dini ajak mantri pasar, ya. Apa modelnya? Beli kan demen lali. Peken. Teges sedeng jayana, peken Cauné sedeng ramé, ya. Terkenal ada dagang telepon jegég saja. Ini dong. Oh, dagang telepon. Dagang telepon jegég. Kita beli belanja. Liu timpalé orahang kemo beli telepon. Apa modal telepon dah? Ah, kemo beli saja ya. Saja apa sih? Ternyata saja. Buktinya? Wih, jegég dagangé, teleponné mulus-mulus. Das beli majaguran ditu, das beli cakcak ajak masa di pekené, Gusti. Unduk, eh? Unduk beli telepon ditu. Men beli telepon kan apa tanya, kan telepon apa boleh? Benar, sing apa boleh? Beli telepon aja 5 tali, dar beli ditu. Oh, iya? Bak ambil untung jak dagangnya, bla, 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 manis luar biasa. Begitu ambil untung, jam mekeleput, jam mekecrot, kulan telepon beli, eh. Iya. Nempel ke pipin dagangnya. Begitu kudang beli. Silapin beli, sa. Buat beli orang lapor ke mantri pasaré. Né Pak Gedé Tomat nyilapin dagang telepon, kita. Padahal beli kan sing. Beli nak nyilapin telepon ané nempel di pipin né. Eh, nah, bulan telepon di pipin. Oh. Ternyata doang masih dagang anu itu, mantri pasaré. Pak, yén Pak mara nyilapin gulang telepon Paké nempel di pipin dagangé. Yén pradé gulang telepon Paké nempel-nempel di tain cicingé, nyak Pak nyilapin kita. Oh, itu? Tuh, aduh, kita. Ya, pun ini dong, artinya. Nyak nyilapin. Ya, dong, artinya. Nah, mawinan kenahé benah kalau dari karuan Tepuk Rahayu, karena konsepnya berbeda pandang. Jalan, kata saya nih. Kondén kan orang apa jak suba kondén. Dan lalu, aduh. Kéné, Bah. Geginan yang dadi dagang. Semengan jam 3 ba bangun. Peken. Teka ling peken. Bin mulih. Bin ngaé dagangan. Aduh. Suud ngaé dagangan. Bin majalan ka peken jani. Kat di peken, madagang. Kéné, kéné apa posisi madagang? Ramé saja nak di peken ramé. Kala kéto. Demen ka peken, kala sing pipis. Ba tawang ada dagang, manjung anak beneh né. Liwat kena gén dagang. Aduh. Ajang dia nak nasib badané. Nasib dagang di lais, eh. Jeg lais. Kanti sepanan yang madagang taén lo. Di sepi apa? Mi Déwa Ratu. Bengkok, bengkok, bengkok. Bengkok. Eh, eh, eh. Yang lancah nenek anu dulu. Eh, awak ujang. Bengkok, uh. Di sepi ya. Nih. Tadi rasa jeg buyung sing ada lewat, yo. Jeg, aduh, pusing banget nasa. Né jani, ngelah timpal yang di peken, yo. Madan Mbok Luh Susma. Kurené madané Tison. Jaya nah malih Aduh, gitu ya. Hei, hei, hei. Aduh, aduh, aduh. Jak berat sajan. Jani. Ini lagi, ini. Tarik napas. Tahan. Kondén, tahan dulu, tahan. Ini dulu, tahan, tahan. Tahan, kondén, cang orang bisa. Tahan. Mati cang dingin. Oh, kematian, nah. Dan lalu cang matakon ya, Nyi. Mara Nyi pesu jeg suba Nyi aduh-aduh Nyi nak kéngkén. Misi ngentung dagangan pada dadi gitu. Bas luung pada ngigel, eh. Janjeng, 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 ulung. Dagangané éngkén, eh. Tepuk tangan nak ci malu buat penabuh, mundur begayane gending manis gitu. Eh, suksma penabuh. Dadah, gitu. Terus sebelah. Loh, ngenang tiang. Pang. Tumbén tiang milu ngigel. Pidan, di Buleleng nak sing ada sing calonarang, calonarang kéné. Jani ngorena ngigel jam itu unyil. Macurah, nah kanggo semeton. Jangan sing bisa ngigel. Janjeng, janjeng, ya kanggo. Eh, janjeng. Ya, apa kéné, aduh. Ini nama banyak pada nak belanja. Nah, itu motor, makanya adanya. Nah, dia nah, nah. Cang matakon. Mara Nyi pesu misi Nyi ngentung dagangan, misi Nyi aduh-aduh Nyi nak kéngkén ada masalah. Sing ulian masalah deh. Men kéngkén. Ulian baat ngaba basang. Ngaba lengan. Ngaba batis gedé kéné. Eh, ini. Jani ti cang nih. Ba diet minggu. Oh, begitu? Betul nyak 5 kilo. Begitu? Mani, abulan. Mendek 25 kilo nih makané gedé kéné yo. Buang diet, makan kayu bak, bak. Kéngkén. Raga mokoh, kurang raga aja berat. Luung bén ya, yang di kasur cuma. Iya, nak, nak, kok keuntungan anak kelakuran mokoh loh, jek, iya. Jadi pédé-pédé berarti suap. Aja, ndak usah dengarkan kata orang loh. Ih, emang iya ngomong raga makan, masih sing. Terus banget nih. Dong, meto-meto hidup meto pada loh. Eh, jadi ada kemana pesu? Dong. Oh, bén nyén lagi higang nih. Ah. Kenapa lagi? Sedang enteng apa joget? Aduh, apa ya ada higalnya nah. Oh, ya, ya. Dan malu, jani nyi dagang nih. Nih dagangan sangé nih. Apa adab nyi sujatine nih? Périen. Dan malu. Nih madan dagangan sangé Périen. Posisi yang benar malu. Cang matakon. Ci mara ngorang adep Périen. Kuping cang rusak, apa bungut ci selimputan? Bungut cang selimputan soné. Dan malu cang matakon, penontonnya nawang ada nawang nasi Périen. Oh, oh, Pak Mang Kople nawang apa tuh? Eh, aku mau. Koné mesti don-donan, koné sing mesti daging-dagingan. Nasi don, dan lalu kéné. Oh, nih, Périen, nih, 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 nih. Nasi apa? Nasi apa, nasi apa, Bos? Oh, nasi. Ada nasi daging, apa, Besek, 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 besek. Bengong, nah, jangan kadang ke saya. Oh. Mumi. Ini apa, nak? Ya, kalu. Ban bakéto, ci ngejelasin apa kan isin ané pang cang pernah mengelola ada di otak cang. Ané sing misi daging-dagingan tuh. Né warnané ijo-ijo tengahné. Apa adané tuh? Mamat sampi. Eh, dia makan sampi? Céléng seorang ci. Kéné. Dagang. Ci orang ada. cang selimputan ngomong kayak tariané. Tuh, kan aja kurang tisoné, Nénék. Nénék, Nénék, cici malu pang nyak berang. Aduh, nyak si cana nasi kena cepok udah lah, Bo. Ih, Ratu. Kan sing dibasang. Adané ya pang diet, pang berang. Bemani ngigel pang sing cara Spanyol tuh. Tuh, gagal apa? Sing, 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 ditarik tuh. Oh, ci pang cara modern mah dia. Oh, pang keto, Bing. Cak, aduh, aduh, satu jak nol, ci 10 tuh. Ah, ya, ci majujuk, jak ya 1-0, tapi cang bermimpi pang lah cang bodi cara Mbok Lia tuh. Nah, bemani jak ngaji. Sing benjak, kan bani kita udah. Oh, gitu. Oh, injak suat calonarang pulas cang malu. Oh, gitu. Nah, mimpi lah, Cici. Benar. Eh, cicing. Mimpi boleh. Gitu. Aduh. Oh. Eh, cocok. Mana nih, ini apa ada kayak Hah? ini? Kayaknya jani cang ada. Jaja apa dah, nak? Sap cang matakon jak usan jak nak di dapur, nak. Jaja apa dah, nak, Bu? Gitu, dah, nih. Apa? Apa dong, koné? Kalau tuh. Awak aja beli deh, dong, murah. Nih, pokok jajan nih, cang sak ada nih. Apa tuh, cang ada nasi nih, makaput don. Nih, jaja suping, lalu balen cang. Apa isiné? Apa tuh isiné? Sing? Oh, suping waluh. Suping waluh. Eh, ya, kan, ya, kan, jangan, jangan, jangan. Aduh, jangan, jangan. Eh, sebenarnya, ya, Bro. Nih, Ratu Betara. Wah. Lebih akhirnya dagangnya di mana nih? Wah, aduh, saya cang pangeran. Jani itu sangat sepi. Daripada dagangan cang mubazir, lebih baik atur cang ke dalam. Ke basang ciné aku. Oh, dalam basang, masa dalam basang orang atur cang. Basang cang di bedak cang gitu. Eh, kéné carané. Ken, ken. Carané ngaé jaja to, pang gedé-gedé, terus pang pembeli bek nih, akhirnya. Ken ngelah ci tips, nah, lu cang kan pedagang apem, kenal cang ngelah ci resep lo. Ngelah. Ken, ken. Eh, jeng, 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 jeng. Eh, kenapa sih? Jeng, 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 jeng. Kéné carané kayak apa, mani-mani, nah. Banyak gedé, ya. Hah? Pulang sama polisi. Eh, kéné nak si pangenan si di, oke, di jangan kamera. Jangan aneh. Wah, kalau cang ini ngelapor sini, fans, fans. Baru tuh meja, apa tuh? Mengigau, bak cang, neng mau balik. Makan cang, ayo. Apa, sama aja. Yeay. Apa, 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 apa? Gua berarti nguliang ke Beleng, oh. Eh, dia nguliang ke Beleng. Dalem sih, bisa. Dia nyewa bis kurang cang. Nguliang cang. Lah, pesta disonnya, nah. Wah, jadi kita caranya ngapa? Nenek, nenek, kan cara sing apa? Neng, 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 neng. Neng, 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 neng. Pak, Pak. Neng. Ya, kada, kada, kada. Oh, oh, oh. Si siap tak, Bang, kena bohong sama Bang, ayo, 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 ayo. Jeng. Jeng, jeng, jeng. Jeng, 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 jeng. Bang, apa, Bang? Banyak utang. Pasar Presiden. Cing, cing. Kalau kamu kayaknya anak itu. Cing, orang capek sampai apa? Apa rusak? Jeng, jeng, jeng. Tuh. Itu lah kayak tidak bisa. Sing, orang-orang ini lah. Ini. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang. Ini lah, ini lah, ini lah, ulang, ulang. Tanya, eh. Eh, sing tadi kata lo, Ci harus berterima kasih, Ci, jak paman goblok. Yén sing ulian ya, sing jengah, sing Ci lo. Jadikan walekan orang itu sebagai motivasi lo. Yé. Dan malu. Ngomong-ngomong lo, ha. Inget Ci jak di pedagang kuak to. Ini ada apa? Ya, Pak Maestro. Pak Maestro. mati, mati. Bukan si mati, ya Allah. Paman Esna. Bu Andin, Bu Andin, ini Paman Esna, Bu Andin. Iya, ya. Ya, Bu Andin, ya. Ya, Bu Andin. Iya. Oh, saya kenal, ya. Paman Esna. Wah, ya sedang minum, kan, loh. Oh, ya. Mati, mati, mati. Paman Esna. Oh, Paman Esna. Dua, dua. Mriki, mriki, dua. Dengar, dengar, Paman. Semangat, Paman ngigel kéné, Bo. Segan tuak jo, sayang jo. Kija, kija, Paman yang tuak. Boleh ini, ini saja nih. Coba dulu. Kata Subroto, itu pasti tadi. Kadén cang ja uling Gianyar, uling Karangasem, uling Gatot Subroto. Itu ngapa-ngapain cang? Kalau cang gedé, kayaknya sing kena di tengah. Eh, ada orang yang di banjir latihan tuh, dong, ngurinin kamera. Cang, sing nanya, sing nanya, sing nanya. Cang. Wah, wah. Wah, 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 né kéné. Nah, nah, Mang Sian, anu Mang Sian, nanya, Pak Man. Pingsan, cang, répot, jak Susma ngisi linting, beno. Bang. Bang, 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 bang. Eh, jangan, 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 jangan. Jangan ini, jangan ini. Oh, nah, udah, jangan, siap. Nah, nah, nah. Eh, masih yang kecil dua nih, nah. Eh, pasti patuh ya cara lakon, no. Si ada nak belajar main lakon lah. Nah, bumi gua canggih, gua 2024. Lu kan paman ada dua. Level bawah saja. Eh, ini nak menjaga tradisi Bali. Jak prajani nawang tradisi Bali. Apa kan tradisi ngene tuak ketono? Eh, itu minuman tradisional tuh. Oh, betul. Bisa menjaga budaya Bali nih. Kan seni bisa. Eh, Pak Mas, kan ada Pak Mas. Wah. Tuak, tuak apa? Né cara bojog. Tadi main orang bojog. Né, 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 cang, né, né, cang meluruskan. Apa takon bisa? Tuak. Oh, tuak. Apa né cara bojog? Tuak, tuak apa né cara bojog? Hah? Tuak, tuak apa né cara bojog? Gitu loh. Oh, main, main baca. Ini bagus cara bojog. Eh, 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 eh. Ini orang ini, modélnya lulu saja nih. Orang tua mau ini nih menjaga tradisi Bali nih, coba. Nih, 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 joget nih. Loh, orang sama orang, cak, cak bisa ngigel. Dan cewek sama bokep, bro. Udah, udah, Pak Mang, ya. Gal, Pak Tawang. Gal apa, udah, Pak Mang, ya. Udah, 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 cing, joget. Duh, cing, kalah lu, hebat. Jan, saya nawang. Eh, coba latihan. Juara satu, tari oléng, Tambululingan. Nah, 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 nah. Tahun 30. Tahun 30, ini lalu. Tahun 30. Oh. 1930, itu maksudnya. 1930. Ya. Juara satu. Ci berarti juara satu gitu. Ah, juara satu. 1130. Men ci lekad dong kuda lah nih. 96. 1996. Ci lekad. Oh. Ci dadi juara di tahun 1930. Oh, ci ngipi berarti tuh. Ci luang. Iya. Mancing ondol lo aja nih. Nah, ci orang joget ya, kawan. Iyalah. Di ci latihan, petang-petang banyak. Nggak, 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 nggak. Ci bisa, cang di doreng. Iya. Nggak, nggak, nggak. Joget, joget, joget. Ya, saksikanlah joget dangkal dari Buleleng. Dalam saja pingsan, cik, ya. Nah, masalah cetek dulu nih, dong, sampai cebol. Bilang. Dua, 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 ya, dua. Bakal cang, Mak, nang, cekal nih, bakal aja cang, udah cepat. Terus, terus, nah. Apa orang? Sapa-sapa apa keluarga? Ini ngapa nih ngeladek nih kene? Nih, kene ibu dagang, kene. Ini apa ngeladek nih lo? Apa nasi varian tuh? Oh, nasi vegetarian. Nenek itu apa ngeladek nih lo? Jani yang ngadep nih. Ini apa? Jajo, sumping. Ini apa kan ada, ada nih, Mbok, yang besar itu, Mbok. Ada klepet Bugis, oh, klepet Bugis. Mbok, kan ada. Sejak semua pendatang kan, Mbok. Tadi gitu, nah, sabar, sabar. Pak Dewi, kalau jadi kene panas, kering, apa, apa. Aduh. Apa ngeladek nih? Wah, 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 wah. Wah, weh, udah zaman suba maju tuh, kadang-kadang tua. Nih, suba rusak-rusak generasi, ada nih, doang. Eh, kena penting nih, bukan. Duh, pedade nak penting modalnya untuk apa? Utang mabuk, tadi gitu. Nah, ini nak buat ada nasi, contoh apa? Ada nasi siap, ada nasi celeng, dan lain-lain dong. Beli, belinya nasi goreng gitu. Oh, kalau mau. Jadi, mau goreng. Ini dagang benar. Ada Bayu. Bapak, rata-rata nyamar pegang, Pak, pasal sedok, nih. Ini panas, ada. Balik. Nah, nah, main, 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 main. Lalu silakan. Enak lo, enak, Jan, Jan, saya enak. Jan, Jan. Sing nyaman, coba orang Jan, ada yang siapa malu, Jan, siapa? Ini mesti besos. Apa nasi? Mesti ikut nih, yo. Jalan itu merere. Jak selak ngajeng nih. Pepesan mambuh nah, banyak berat. Ini batuk kurang desen ini. Mambuh, mambuh, mungkin ngajeng banyak berat. Nak kurangnya kan bahagia, ngelah kurang motor tuh udah repot. Nih, nih, kurangnya dagang tua, Pedro nih. Ah, Pedro. Ini, Bu, ini. Ngomong jangan oleh dagang. Benar-benar yang menjiblang, Bu. Nang tanyén, Bu, nih. Wah. Kayaknya lo deh, panahnya ke rumah juga. Sudah ada dadongnya, biarkan dadongnya mengomong, Pak Man. Oh, Pak Man. Pak Man, patut nih. Oh, Pak Man. Patut. Oh, ini, tawang. Ini tawang. Ini. Juara satu tari oleh Tamulilingan tahun 60. Yang Tamulilingan langsung. Iya, ini kan lén. Apa? Gelalang geliling, oleh tamu gelalang geliling. Aja gitu. Aja juara satu. Oh, tahun kuda kan? 96. Ada tahun 60 juara satu ngipi lah nih. Oh, ngipi. Benar-benar maksud? Sadar. Nih gengge nih, kan bisi mejiket selem, mus baju ini ngigel. Nak mau kulit dia, mulu selem. Oh, kulit gitu? Kulit dia. Nah, kalau sing mana sing membayar lo. Silakan, silakan, mana? Bé, Bu Oki. Nung dagang nasi. Ané mesemat dadua. Siap. Ané mesemat papat ceper. Mana? Ya. Lu tak hidup tu bila. Iya. Mana nyoleh tu? Jen. Ya. Ya, nak mak nih. Ayo, jangan nak nyemak nih. Oke. Oh, cing panak nyuling. Oh, oh, oh. Tuh. Apa? Gini. Nah. Aduh, malah pasangan tuh. Ah. Ayo, ayo, kenal. Makan nasi, kanu nenek. Ini menurut mana? Ah, ada urutan besiak ini. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Da ajum-ajum, betlah banci duang bungkus, wék, jani. Aduh. Aduh. Sakit pasangé. Suud beli nasi, sakit pasangé, ya. Dén, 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 malu, dén, terus. Aduh. Ini gimana, gimana? Lah, ulung kita kena sibak. Oh, dah tua, lain bina. Oh, pasti. Aduh, duh, né, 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 sengkala. Jeriji, jeriji, jeriji nengok. Jeriji jelema. Jeriji jelema. Wéh, itu namanya kata siap, lo, jeriji. Apa batu siap? Dia jero tiang buta. Ada. Ada. Seken-seken nyai ngulung adep bé jelema. Sing pelih. Pang tawang nyai nah, jak dadua nah. Né bo nyai ngaé gumi usaké dini. Berarti bener satu orto né. Bener. Né. Nyai pang nawang. Ané ngaé usak gumi Bali nyén kadén né. Ulian apa? Ulian jelema Bali ngaé usak nak di luar Bali. Yo, kadén nak luar usak raga, eh. Adi kéto nak. Apa bukti nyai? Bukti nyai. Penduduk Bali nyai ngaé usak. Patut cara bungut gumi dini di Tatasan. Sing ada sing gumi jelema Tatasan ngaé jelék. Mawinan belaan jaga gumi Tatasané pang luung. Ya, ngawak. Ya, oh, jaga ngaé seni rahayu. Ya, uyak budaya, eh. Misi gelar-gelur, misi inum-inuman. Pang sing uuk, pang sing macampur cacahé ngajak lawar. Lah, apa ya? Ratu Dwagung, puniki sampun ané wiakti madaging kadi ortiné sané pireng Palungguh Cokor Déwa. Manut kadi orti sané pireng Palungguh Cokor Déwa, piragin titiang. Puniki sampun jatmané sané ngardi usak jagaté riki ring Bali, sané ngadol ulam jelema puniki. Kadi pangandika taler ortiné piragin. Mabukti jerijin jelema. Jerijin jelema titiang sampun muktiang niki. Dong né kéné-kéné ngén gumi dini usak beneh. Kadén nak lén. Oh. Raga ngaé raga. Raga mending buuk. Sing dadi kéto. Beneh, jaga gumi dini Bali nah. Paman? Iya. Nanti ulun ada tanya. Terus, Cokor Déwa. Udah. Wong pang wis ripuh gitu. Déwa, déwa, nak luh luwih. Jegég, kantun tiang, tiang matakon. Siapa kang dasa nama? Ning di Swanagara? Tiang matakon, Li. Yén ragané olih Ayu Déwa né raga Déwa Ratu saja. Ada raga dini ngajak dadua pedagang nak uli dija asalé. Jero, jero anak-anak. Tiang puniki sing jaga lén, Ni Madé Wali ngenadang titiangan. Lo Wali? Nggih, patut. Memang kéné mula ada tanya Wali kan. Tan sira pas pustaka. Nah, nah, mangkin tiang mawali, tiang mataken, si sira jeroné niki sareng tetiga, si napa pesean jeroné sira, saking napi panegaran jeroné. Aduh. Wong pang wis Sri Madé Wali punika, yéki mangaran Cokorda Sakti Blambangan. Pinaka nata mredaning pangwidya. Sing jadele. Jero, lo jegég Madé Wali, né sing jelén Ida tuwi tuah. Puri mengwiné kanggahang raja, kanggahang ratu sané maparab sira Cokorda Sakti Blambangan. Apan yéki maurga kita angadol ulaming manusa marikanang pasaran. Apa menawa? Kawiaktiannyané pangrauh Idané tuwi tuah netesang buka ortané saja ja ada anak madagang jelema dini di pekené kéto Ida. Kan cawe. Aku nak. Saja, pesing. Eh, Sang Prabu, dong dados ngawag-ngawag orang titiang ngadep jelema. Tiang nénten wénten ten ngadep jelema niki. Iya. Sing akun né bebuktiné, ada dagang jatah telu, mara suba nyakitang basang, buiné ada jeriji, asli jerijin jelema né. Aduh. Nah. Eh, Madé Wali kita. Eh, Madé Wali, Nyai. Kan kadiang apa kita wani kelawan ngono? Dong satmaka Nyai bani kén ratuné dini di Manggiraja. Siapa yayah tu enak marah kena? Eh, bawa bukti nah. Bukti ada. Mati panjak Bang Déwa. Jadi kéné, yang ngajak ngaluh kéné sing ngandang siat. Nyén, nyén bapak nyén? Ngelah guru, ngelah bapa, ngelah lama. Dia orang naik pas pekan. Nah. Ya, raja ni. Eh, Sang Prabu. Né sing ada lén. Papan tiang madan Ki Balian Batur. Riwus Brahmanta Cikisir, Sri Naranata. Kemudian. Madé Wali pun kita. Yan kita mau reha, apan sira yayah tu Ki Balian Batur, duk imuni. Wus kapandung kalawan imuni. Eh, Madé Wali kuala pang nawang ja Nyai urusan kén bapan Nyai nah. Ané madan Ki Balian Batur suba tawang anaké buka gelah, uling pidan Nyai jelé, uling pidan Nyai usak, guminé dini suba taén kapandung olih Ida sesuunan i déwék. Tuh makawinan da Nyai lakar merekak dini. Kan kadiang apa kita celamang-celamang marikanang pasar cau. Yén mula saja jing Nyai rahayu kemudian ajak bé jelema dini di pekené celapa-celapa. Yang benar ibu madagang, merta dadi ayu né, merta dadi wisia, tawar bé jelema. Jelema apa né, sangsek. Ah. Betak bahasa dah untung cacing alih. Nah, dia cang bang bot, cang bang bot. Woi. Balas. Kenapa? Ama? Iya. Yang main kene kan orang pecah sedikit. Ada. Menang lah. Makin, makin dumun, makin dumun. Menang, menang, dumun, menang. Lawa, lawa, nung wiwéka yan hayu, kayun-kayunin sané becik dumun rikalaning pacang ngamargiang palungguh cokor i déwa kabrahmantian. Puniki anak luh Ratu. Nirdon cokor i déwa, pét pradé palungguh cokor i déwa. Iya, dah. Sida ngaonang ipun nak luh kéngkén lek di gumi. Gedé panjaké. Gedé panjaké. Wéh, Ratu menguwiné menang masiat nglawan nak luh. Mih, balak. Cih, aduh, mau. Mabener, mabener saturan tu, Paman. Eh, mangkin orahin pembapanipune teka penyas level. Madé Wali pokoknya yang kene enak mau di pokoknya mereka jagat. Ini sing selevel niki jak orahin pun bapan ya. Rama anjing jotang apa main? Nah, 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 mau. Enak mau di, mau di. Yén nyak ipun teka bapane dadi apa ja, jang main pelekasan ping kuda ja tambah ada tiangan eka kala. Dah kita yang tadi, woi. Batur balian. Hah, balian batur, apa banding tu? Yang saja sakti mai. Ede kesaktiane. Udah jangan dapat. Yang sing ngidang. Baru nih. Yang sing ngidang. Ada penabuh, eh. Yang sing ngidang. Eh, tetep, Bang. Yang sing ngidang, baru cai. Nah, sehingga. Nah, iki, disebut dulu, Ring. Paman? Titiang. Apa ning ulun kaya mangke? Betul. Lamakana sida paman atangkil kalawan sira Ki Bendesa Kupiah. Iya, ini balian batur tuun dari Senopati. Lén, jani Dane Bendesa Kupiah, dane lakar nglawan punika Dewan Patute. Mabenar, mabenar, Paman. Titiang nangkil dane Bendesa Kupiah. Eh? Iya, yang sama kana enak. Malu kok dewa. Segera. Jalan, jalan. Apa nasi ini? Prabu. Tulung, tulung sinarta. Ngalon kabayang-bayang dening sira Prabu Mangku. Aduh, yang aksin anak sinin gedian. Ida yang ngakecacak kabayang-bayang Ida Ratu. Oh. Nén-nén malu, nén-nén malu. Marasa kamomogan sira di walian batur kayo-kayo. Eh? Dadi kéné nyén pangon cening, dadi sesep pasande. Nyén wani, nyén wani. Matur, matur lo, kendane lingsir. Sira Rama Hyang Guru. Ngulon kabayang-bayang dening Sira Prabu. Sanggup nandang Rama. Ida Hyang kabayang-bayang ring Prabu Mangku. Kasengguhang adol. Wau karma saturan sira Madewa. Pong, pong, karma sira. Padangian, padangian, padangian. Cokorda Sakti Ramangan. Eh, cai Prabu Blambangan. Ngatan surut-surut. Ida ngawe sekali kang ajana sira di bawah. Sing suud-suud cai ngae wicara dini ngajak Gusti Ratu. Woi, pidan. Cai mau bisuna ki wala matur, kasenguk bisa ngedok ada si anak raja. Cai ane ngorang, Gusti Ratu bisa ngeliat. Oh, mungkin nak kan dia kena penadian apa penadian sira. Nah, jani-jani antosan, nah. Pangwales waké itu bukan cai. Ya, ngatan lu kita ngomong raja. Irdon, gawe silu, kepada motor, akal, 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 itu harus si ada raja. Yén sing kuat pada waké gumin cainé, nirdon Gusti Ratu. Oh. Mangkana juga Made Wali. Roh mangkena atat, atat sekian kepala sama. Lawan sida, lawan kana sida tangkil lawan sida. Iya, nah, sampun itu banyak. Eh, lawan mangkena kalau mau kali kena. Iya, ramaya, ramaya, bapak, bapak. Latang, latang, latang. Ada nyai lo, sisi ajak makejang. Dablap, dablap déwék nyai né lo. Tangkil marep nyai makeliling. Nah, Nyai sisia ajak makejang. Apa makawinan tusing Nyai, tusing boné? Naoké nak buka Nyai, tusing jadele. Sawiréh ada nyen buka wicara nininé to. Kadiang punapa kita para samu? Wah, kenapa ke warah-warah kedua sira? Né jani Nyai tak katujuan jani bakal nguug jagat Bunguh Raja né. Men kéngkén jani Nyai kéngkén, ngiringan apa né bisa? Matur jani Nyai. Para sisia duéné ngiringan, ngiringan prawacanan. Yén samangkana, yén samangkana énak bedek pun kana. Rogéna, rogéna ikang mung raja. Yan ada dulu ikang mung raja. Nuwun digawé boya kita tolak wali mari karang kadatuan. Nah, yén suba jaja Nyai ngiringan, uug sajan bumi Mengwi Rajané. Yén sing uug beneh, da Nyai mabalik, nirdon jani Nyai sisan pekala lingsir. Durus-durus maluhur, banggiang iki sisa duéné. Alihang, alihang, iban Nyai tongos lo. Timpang panggung, timpang panggung. Timpang Apa pitamaran Betara lan Wisnu pinaka déwata. Cakra Jinatatwa. Rebut-rebut mau kurang. Wah, kita. Don, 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 kau bisa jadi lalu. Ayo, kita berapa? Tulung, tulung, tulung. Jero Balian, Jero Balian. Lewat, lewat. Aduh, Jero Balian. Aduh, Jero Balian. Aduh, swastiastu, tiang Jero Balian. Aduh, Pak Man. Né beli biak kuat, Pak Man, né, né. Njak bedik makan kuat, 20 dina. Aduh. Makanya repot, timpal masih repot. Ini bakal mesti kualek, kan, sedang. Aduh. Ngek, ngek, ngek. Balian. Jangan ada dua balian, yang betul, sajan. Anu lamun payu luas manjus. Malu. Aget-aget itu. Ngelah timpal karuan potong cara selender. Aget ilmu itu tua ben sada ngelas lengker. Ené dadi somahé. Nyén? Bu Ani. Adan jelema to. Oh, kadén ja somah. Oh, timpal ajak madagang. Ditu di pasar. Kéngkén, kéngkén dada lo, duit, duit malu ku sapa gitu. Oh, ada nama dagang nasi. Wah. Artiné, raga-raga mau turu pedagang. Tanyané ada ditu di peken. Oh, biasa nganggah. Kéngkén to kesiap-kesiap. Ulian melatining watiring witi. Nang di bejek-bejek ke tiang itu. Yé, sing ja kéto. Yén dadi bejek-bejek, sing ja bejek-bejek, cara jukut pelecing bang menyau. Nén, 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 balung. Mapan bapa ngelar ni madan balian putus. Ada ponarka di jero balian. Nang balian malu kijak keningalan, nyidang matolih matapa. Yén aliang bapa marawat-rawat di paningalan né malu. Né paningalan né masawang barak buat paningalan né. Nada sangsaya jalan ja bareng-bareng lunah ica. Yén aliang bapa di ponarka malu né, di tetenger i balian putus. Inggih dong raosan bapa. Pang sing ngawak bapa. Ada nak nangkil ja awak ja mak becel-becel bang kéné bang kéto. Yén paningalé masawang barak basang, panes. Dasar basang panes pelih ban madadar sing kéto. Liun ragana arané lalah-lalah panes basang. Oh, kéto. Pang sing ja ngawak. Jani wéné tangkil ka jero balian, ja orang suba. Wéh, né pisaga dangin umah. Né pisaga da umah. Kéto panarka yén bapa malu sing majalan buka kéto. Sing ja kéto raga turu pedagang. Turu ngalih pangupa jiwa di pasar kéngkén ada. Mapan merta suba membah dini di jagaté. Sing dadi ngelah keneh kéto. Yén nu ngelah keneh kéto raga turu pedagang, madagang ngalih gaé lantas ditu di pasar, biut penyo manyama, biut penyo makurana, biut penyo mapisaka. Yén sing ada mabukti apa, jeg siap raga. Nén malu. Yén aliang bapa lantas para panenger bapané, né malu sing kéto. Paningalé masawang barak basangné panas, dija pelihné malu mun. Mapan sakité ada di jumah, sinah ubaté jumah. Patuh cara jani, atiné kapra kanti benyauné. Sakit duur, bakti sing kén Widi, kéto malu alih. Inggih udah ada puja wali maceki beneh. Ini suba. Ada puja wali matajen beneh. Ini bang lasa. Yén beneh nglipia nyakup batangan kara kalih, buta nyusup di awak. Beli mabakti. Nah, jadi cang ketakon di taén mabakti jumah. Kalau ngerepotin ya. Sangkaning raga patut kénkén raga. Paling di natahné nyak sing nganut asta kosala kosali. Ngelah lebuh nyak sing nganutin sikut lebuhé. Pang sing ngawak. Para nasi duuré sakit, basangé sakit. Pisaga orang ngelék, pisaga orang nyakit, diolas suud ngelah keneh buka kéto. Jani apa murin bena jak ata teluné. Yén mani bena makidi atin mama ngalian-alian ka jero balian. Ada apa tetenger jero balian pang sing ngawak. Pang sing pragat-pragat ya kurang pisaga kéné kéto, sing adi kéto. Umah sing nganutin asta kosala kosali wenang kadadah déning buta. Mabuin raga benya dadané lantas dini di tanah Bali. Lipia nyakup tangan kara kalih ring sang maraga pungsa para danau. Wenang kadadah déning buta. Mabuin bani kasesuunané malingga-linggih dini. Jak uyak sakit lontok. Jaga buka bapa nyalané madan usada, bapa sing ngidang naga nake teka sekat. Mapan bapa nunas icok masih kena kembang ring panembahané. Ngaé lantas merajan ngawak ngaé sikut merajan nganutin tapak sing masih awak ini ada tongos ini sing kéto makejang ada sepat siku-siku. Yén to pelih jeg sakit apa nyawa to. Bani kén rama, pabuin bani kén mémé. Jeg sakit menawa. Sekala papan apa? Mémé paragan déwa sekala to. Bapa paragan déwa sekala, bapa akasa, mémé pertiwi. Nyén ja bani-bani kén pertiwi, jeg sakit suba to. Yén suba raga éling kapin Widi, bakti kén Ida Rama. Mimpas sakit. Yén jaga jani lantas ditengar bapa buka jani, né kena cetik geringsing. Yén cetik geringsing mau di apa nyupiah jani. Ring dija tekan cetik geringsing. Lakarné uli adi apa? Yén cetik geringsing lakarné kerik kukul Balé Agung, kerik kukul Saka Balé Agung, kerik gender tu dangsing. Tu kepreteko di tengah sétra. Nunas nuara nugraha Nini Bhagawati, paragan Ida Hyang Betari. Tu dasar, mabuin nyak man ngalih lelipi menuju nglingkah ditu. Tu lakar cetik geringsing. Kéto masih yén nak ngaé bebai, apa lakar bebaié? Sangkal yén benya ngelah ada semeton nyama braya. Sangkala di jalanan, sangkal yén pidan ada nak matembung adahané. Nimbung ya ditu di sisin tukadé, nimbung ya ditu di sisin marga, ketelun. Yén ada getih né ngetél ditu di tanah, di pertiwi, to lakar babai. To lakar babai, ada jelo bingkah ditu di tengah sema, to kobra déka. Kopakara. Dadi madan babai. Ada babai déwa, ada babai buta. Ada babai bongkon. Yén né kena babai bongkon. Yén ajak ngraos, kangin kauh pasaut. Yén ajak ngraos ané boya-boya, ngeling ia. Yén kereng ia madaar. To madan babai bangkung. Kalau yén kéné masih bapa liu ngraos, sinah liu masih pelih sing kéto. Paman jo masih magonjang kan kéto. Nah, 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 keméné, keméné, keméné. Lan bareng-bareng nunas ica. Jangan malu, jangan malu. Ada tamiu rauh nasa-nasa. Mapan ada manusa paricuté kapining bapa. Kéwala ada benya jejeh, yén suba benya bakti ring Ida Panembahan. Kéwala kéné yén benya. Mai ngapang-ngapang dadi tamu yén cara raos tamu tak diundang. Pang ada pracina. Ring Utara Kejapong manda siji. Moga seger waras seger urip di kita. Yén cara raos bapa né, bapa suba nunas ica. Kéwala Sang Hyang Urip sing bapa né nyén ngamel. Kéwala kéné kan. Pang pada maciri. Ya. Nyai tamiu teka mai kadi rasa. Yén dadi ban bapa ngidih. Tekéné nyai, kuda nyai ngelah wadua. Kuda nyai ngelah sekar. Nyereten sekar nyai né mai. Kan jani jerit nyamuk raya. Ampun pati sudah. Sang Maraga Layun menang ka Pradeka, jani patut kénkén upakara. Nah, ada ya kebun. Eh, Nyai pang-pang buka, Nyai. Oh, sinanggeh Nyai liak panyarikan, panugrahan Nyai né ditu di Pepat Agung, pangerehan Nyai ditu di pamunané. Man, Nyai panugrahan dini yang juga berawi tadi liak panyarikan. Nang alon-alon para janda, para krama banjar. Mangku mangki prasida. Tengah, di tengah. Nang kenang dumun, kenang dumun. Becik-becik mangda nénten ruyuh runtuh rayuan dué. Api nggak jalan, api nggak jalan. Jangan api deh. Bensin, bensin. Para krama sané kasudi jaga pacang ngamargiang pabersihan layon durus. Ida dané semeton titiang, para damuh Ida Betara sané nonton katuran malinggih riin. Mangda sida gumanti trepti. Sané nénten madué amongan durus katuran malinggih. Mangda jimbar galang sami kawéntenannyané. Sané kasudi kakapak usara, kamargiang pabersihan durus margiang. Bagian tumpang salu dados suksma atur titiang ring sané sampun kasudi ngamargiang pabersihan ring watang-watang druéné. Tunas titiang mangda trepti sareng sami, napi té makawinan mapan niki wantah budaya iraga sareng sami. Durus katur malinggih dumun mangda majanten kawéntenan. Nggih, nggih. Mangda trepti, mangda jimbar kawéntenan sesolah druéné, ngaksi nonton rikalaning kawéntenan Ida Batara napak pertiwi. Sané nénten madué amongan, durus katur malinggih. Kaping ajeng pinih riin tiang nunas agung rena sinampura indik sapangrauh titiang. Mantuka kadi anggan dané jero mangku, titiang nunas galah abos-bos. Taler para pamiarsa, penonton, semeton titiang sareng sami sané sampun prasida rauh nonton, ngaksi lan bakti Ida sesuunan Panembahan sané malingga-linggih riki ring Priangan. Nunas lugra titiang wénten atur abos-bos, atur asepit sari, mugi wastu wénten pikenohnya. Nunas lugra titiang Ratu Panembahan titiang sané mapralingga-linggih riki ring Priangan Muspait, Banjar Tatasan. Taler Ida Batara Batari Panembahan titiang sareng sami sané malingga-linggih ring Kahyangan Tiga, Désa Puseh Dalem. Titiang ngwéntenang atur wit sangkan ring srada baktin titiang. Ngiring uncaran panganjali umat druéné, mangda sida iraga nemu rahayu sareng sami. Om Swastiastu. Anggan dané jero mangku, ngiring sarengin titiang. Jero baos, para sutri, jan panggul Ida Batara, sarengin titiang. Sakadi atur titiang wau, titiang nunas galah, taler nunas geng rena sinampura, langkung tuna liwat atur-atur tiang matur, titiang nunas geng rena sinampura. Mangdaning sida sané baos kabaos kapatutan. Ri sajeroning panyolahan adli pangilihan panyalonaran kawenanganipun wénten kalangan kadi mangkin sampun taler sampun karesikin, sampun kabaos wewidangan suci kabaos. Kawéntenan kadi sanggah cucuk sampun taler madaging. Wénten kadi pracihna gedang rénténg sampun taler. Wénten sané nonton, wénten sané ngatur yadnya sampun. Sakadi atur titiang wau sampun majanten patut. Pangaréhan taler sampun mamargi. Mugi wastu iraga sareng sami sida nemu rahayu, seger waras, seger urip. Rahayu ning buana, rahayu ning urip. Wit sangkaning srada bakti iraga, Ida Batara sueca ring iraga sareng sami. Ring panyolahan panyalonaran kawenanganipun kawéntenan watangan-watangan. Élingang. Watangan-watangan, boya watangan. Tios. Pikemoh artinyané tios. Watangan, taler watangan-watangan. Tetujoné riki Ida Batara nawak pertiwi katuran pangremba kadi daging-daging tata carita, taler sampun prasida kamargiang, mamargi antar. Sané mangkin, sané durung kamargiang lan selanturnyané. Wénten kabaos pangundangan. Tetujonnyané boya macecentok, boya kadi asapunika. Niki wantah panyomya. Wénten sesolahan ngawé rena wanglén, iraga sareng sami nonton rena kayun iraga, nunas ica, nunas kedék, pang nyidang pakedék pakenyum. Pupul kén Ida Batara, pupul kén tatwaé, mangda sida iraga nyinahang srada bakti, mapumpul iraga riki sareng sami, pada masapa gatra, masapa sanggra. Dini iraga nawang cén madan pisagan iraga, cén nyaman iraga, cén i beli, cén i mbok, cén i mémé. Dini iraga mapumpul ajak makejang. Gumanti prasida raga raket. Nika tetujoné. Nyomyang sadripu ring angga sarira. Kawéntenan pangundangan wantah ngicénin iraga pertiwimba sida margiang swadarmaning urip, semangat jak makejang bakti ring Widi. Nika tetujon. Samalihan titiang madan I Taru Poléng saking Penyaitan, Pamecutan taler Ida Dané sané nuénin titiang. Rauh mriki boya ja macecentok tetujon titiang pamriki, nyihnang kadigjayan, nyihnang kawisésan, boya kadi sapunika kebenaran titiang rauh mriki. Titiang wantah ngratepin, ngraketin titiang madué beli, titiang madué dané jero mangku, titiang madué mbok mémé bapa iriki ring tatasan. Tetujon titiang mangda sida nunggil nyihnang srada bakti, kinten tetujon titiang. Kémaon yén wénten sané salit arsa. Ri sapangrauh titiang, titiang nyihnang bakti ring panembahan titiang riki. Apa saja ya Bataran raga sida malinggih di pelawat, sakti ya pelawatan raga, wé. Yén ada manusa buka kéto, satmakaning mamada-mada kapining Widi. Yén ada manusa mamada-mada kapining Widi, wenang katadah dening buta, buta di awakné kal dadah ragané malu, nah, sing ja buta ané di sisi. Kéto. Yén dados tunas angkat lungsur titiang ngiring cihnang bakti, dicap srada bakti ring Ida Panembahan sané malingga-malinggih di kiring Maspati. Pragan pelawatan lawat, satmakaning sinar. Iraga nunas ica sing ja ngalih sugih, sing ngalih nyama pang uyut, sing ngalih nyama pang sakit. Iraga nunas téja, nunas sinar, nunas dep. Dep to sinar. Pang ya iraga galang apadah ngajak makejang. Sakadi atur titiang wau wénten sané maosang. Muda liak undang. Manggala undang sing ngaba yén ngapa to? Yén raga pamerih nirdon raga mayadnya. Gumanti sida napak pertiwi, si gumanti sida iring titiang magadang, nika satmakaning srada baktin iraga kapining Ida Panembahan. Yolas, sané mabaos kadi asapunika, somyang dong sampun mabaos kadi asapunika. Yén makayun matetegar, sampun nenga-nenga kayun matetegar ring sikian titiang. Titiang saking Penyaitan rauh mriki. Bakti ring Panembahan. Suba asah udeg I Taru Poléng teka mai, kadi rasa ngéngkolin udeg I Taru Poléng mai. Ka gumi tatasan. Yén makayunan mategar, sampunang nenga-nenga. Kuda ngelah sesepelan, kuda ngelah keputusan, kuda ngelah rerangsukan, ketoken jani jajang. Yén saja ngidang ngebah terbolen, titiang ngaturin galah, banggiang titiang ngayah riki, yén titiang pungkak riki. Sapa sira pabané tis tapa awidi sih déwa? Yén cara raos melik, iring tunggal kayun mangkin. Pesuang pasok wetu jani. Dija maan panugrahan? Maan panugrahan ditu di tengah sétra. Ngulik sastra peteng lemah, leka nyakit nyama, nyeleken pisaga, apa buin, ngelarné madan asini titi, ada loh nerang jana. Amati-mati wong tetep dosa, apa buin bani nyakitin nyelek kadi dané jero mangku dini. Paricote kelangan dané. Lan jani né taruh poléng. Mas pas. Kéngkén jeg nyate. Sampunang mangkin banten. Seumur hidup. Malih buah titiang mulih kebo kepenyakitan. Dija kenehé. Dadi apa? Apa kesidiané, apa panugrahané, lan I Taru Poléng mas pas. Kadi rasa kepenyakit kelawan tatasan nénten doh. Nénten doh saking iriki. Sampun rauh mangkin élingan. Tigang rahina, pitung dina, 11 lemeng, rauh saumur idup titiang. Yén sing ngidang ngebah Taru Poléng, panak-panak Taru Poléng bareng ngayah mai. Pilin, tilin, seka besik. Pang sepalang titiang bakti ring sisuan titiang. Papat I Taru Poléng lah panak, makejang mai ke nonton, manyinang bakti, pilin nu paling cedikan, nu paling kelihan, dadi. Jeg lisap diolas panak Taru Poléng. Diajeng Ida Dané, niki panak Taru Poléng. Lisap diolas. Né paling cenik panak Taru Poléng, lisapan. Titiang dadi pragina, pang maan taén liak tatasan, takilan pragina, Taru Poléng jeg diolas. Titiang nunas kaledangan, boya tiang sakadi-kadi mau diolas. Ledang kayunan, asah udag Taru Poléng teka mai. Pocol kasengguh dadi pabrik liak di tatasan, kéwala sing bani makikis. Makerisik sing bani. Titiang sampun nunas ring sida panembahan mangda katur galah sang sané malaksana kadi sapunika ngiring mangkin ring ajeng. Diolas titiang nunas ica semeton titiang iriki sampun kaku. Titiang ngarat ipun mangkin. Yén ngarat ipun ada dasaré. Masing gelar-gelur nyeritin liak. Gelar-gelur nyeritin liak kema mai. Tanpa guna raos. Yén dané makayunan, yén titiang katur galah, mangkin titiang nyareng ka sétra, titiang jaga pacang nyareng ka sétra. Tan rauh riki ring pempat, iring titiang malih. Yén titiang katurin galah. Iring. Titiang jaga siaga, tragia, jaga ngiringan ka sétra. Yén katurin galah, élingang. Dané jero mangku ngiring ngrastiti sareng sami, iring titiang, sarengin titiang. Mapan kadi tapak anu widi, tapak jan panggul Ida Batara, wantah bakti ring Widi. Sampun Kak Kuuk diolas. Sira sané Kak Kuuk malih jebos mriki sarengin titiang ring ajeng. Yén makayun jaga pacang anyah. Titiang ngatur galah 5 menit yén katur. Titiang ten ka ngatur nomor HP. Titiang ten ka ngatur nomor medsos. Yén suba sang maraga sidi ngamit panugrahan Dalem, ngamit panugrahan Ulun Sétra, tapak injak-injak batis tiang, tiang kena antuk ipun. Luih saja endih raga teka mai. Kali ampura titiang. Titiang nénten purun ngadan. Mangda nénten titiang keni awig-awig. Mangda nénten titiang keni hukum pencemaran nama baik. Niki wantah rasa. Niki wantah pracihna. Liu nawang sastra. Yén suba mapir solah buka kéto, nirton endih api teka mai. Mara klebit-klebit pabané. Tondén galang endih pabané. Tondén mabuk ngendih siwa duara. Diolas mlajah biinnya. Kaja kauh umahipun. Ampura titiang, banget titiang nunas pangampura. Kaja kauh umahipun. Raos ngrepet. Tong kosong nyaring bunyinya, sing ada apa, liak nista. Yén saja mlajah pangliakan, yén saja ngulet né madan dasa aksara, nyungsang Sang Hyang madan Sang Hyang Ongkara, diolas titiang nunas ica ring tamiun titiang riki kaja kauh. Nyumun mlajah sik guru nah. Seken raga mlajah ngiwa, da tenga-tenga da mlajah ngiwa. Tondén nyidang endih pabané, mapan pangerehané, mapan kasediané nu tugak bin undang. Sing nyidang ia ngereh ditu di ajeng Batara Hyang Guru, nu tugak. Yén buka kéto malaksana, yén buka kéto mlajah, mulih mani ka tanah wayah gela-gela. Kadi asapunika sampun atur titiang mangda sida ngranjing ten wani. Liak nista, liak di tatasané. Ngalih bin kema ka Jumpai, ngalih kema bin ka Karangasem. Nu luih Ida Batara sesuunan titiang sané malingga linggih riki ring Maspait. Setengah nika titiang mawinan ngiring bakti ring Ida sesuunan. Inggih, asapunika dumun atur titiang. Menawi tuna antuk titiang aturang, titiang nunas ageng rena sinampura. Élingang malih pisan titiang matur, sampun rauh mriki manten. Malih bos titiang mulih mrika ka Panjaitan, ngiring ring dija kayun. Panak-panak taru bolengan dadi pilin seka besik. Atur titiang mangda sida titiang riki pungkat nénten prasida antuk ipun. Inggih titiang nunas geng rena sinampura, langkung antuk titiang matur, mangkin galah katur ka sétra, mapan titiang nénten kalugra ngiring ka sétra rauh riki manten. Ngiring pada nincapin sadaya bakti ring Ida Panembahan sané malingga linggih, puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Oke, durus watang-watangané margiang sakadi sané sampun kapabesara, sané sampun katur ring para prajuru. Eh, gong mai? Gong bagus. Nah, para pratajana, para panjaka makejang lan majaga-jaga. Iya, kios, kios, tanggi, tanggi. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Luar biasa. Wih, né mara Calonarang adané di Tatasan Kaja mula gudang seni. Tepuk tangan untuk masyarakat Tatasan Kaja yang sangat luar biasa. Ké orang ci gudang seni. Nih, ngawak ci di gumi Denpasar ngomong gudang seni. Mula saja Tatasan Kaja mula gudang seni, yén di Imam Bonjol sih. Eh, lengeh léak barak, eh. Inggih. Gudang seni dini to seniman liu. Dudu. Onyang manggo senimané. Oh. Yén gudang seni totoné berarti seniman sing kanggo mara di gudang oyong cara ci né. Iya. Apa ci? Cang nak mangun. Iya bangun. Buktiné Tatasan Kaja ke Bangli ngalih pragina. Wuh. Ci ngawak, ci ngomong pelajahin iban ci muné keren dekorasi. Dekorasi. Lén. Mén jani ada tetaring kalau sing mesti rap. Ci ja ngaé-ngaé tapi luar biasa penabuh. Tepuk nak penabuh Denpasar lén-lén. Oh, hebat. Lén. Ganteng. Ganteng sih cara ci ngaé kostum, ngaé kostum penabuh biru dini né. Terus apa adané? Supir Bluebird. Supir taksi orang ci penabuh, cai. Main. Ih, sing kéngkén, biar ini ngelancah tuh. Di luwung ja pelaib né. Ci campah deh, ci macem-macem. Apa omongan ci? Cang orang ci jelék uli Bangli. Jelék, eh, mara gen telun cang ngigel kemu. Engkén? Gen telun ngigel Calonarang. Ah? Tuh, di Bangli gén becang taén nengkop yéh kéto. Panggung apa misi terpal misi nengkop. Eh, lemo lacur ci wé. Lén, eh, Denpasar sing ada mau aman sejahtera. Ih, kenapa Bangli bisa terpalé ulung? Kenapa? Karena sing menék. Misi yéh. Sing semawi. Ci ngaé-ngaé, ini kerauhan dong. Ci ngaé-ngaé, ké sangkal ci da macem-macem. Ngéngén. Apa bangga ci di Denpasar angkot san? Ih, sombong ci. Yén cang di Denpasar apa cang lah? Cang ada unduk. Maksud ci nggih? Yé, yén cang di Bangli ngelah yéh sangsang. Produk yéh sangsang, di Gianyar ada yéh Gianyar, Tabanan yéh Tabanan, ci di Denpasar yéh sing, aduh. Sing. Yé, yén cang. Hah? Yéh, takon ci. Hah? Oakley itu apa? Cleo, Cleo. Oakley, Cleo. Hah? Hah? Tuh, yéh cang tuh. Oh, ci lah tuh. Iya. Wih, keren ci nyuang-nyuang bahasa ci. Maksud ci? O, akhiran O tuh nak di Bangli. Maksud? Bong ama kulu keo. Meli yéh Cleo. Bangli lah. Nah, ci sing lah apa? Yén sandingan gumin ci jak gumin cajoh. Ija ada unduk gumin ci, gumin miskin mara ya. Yih. Eh, gumin ci gumin nongcrét. Apa? Gumin nongcrét yén cang dini, eh, ada apa adané tukad cangé melampion. Oh, tukad melampion. Galang. Galang. Sing cara tukad ci peteng dedet. Oh, tukad ci melampion. Au. Galang. Galang. Tukad apa adané? Tukad Badung. Tukad ki ci ngidih ke Badung. Adi, waling Denpasar masih aji cang uang. Tukad ci ngidih ke Badung. Adan gumin ci apa? Wéh, Denpasar. Apa artiné? Den. Den. Delod. Pasar. Peken. Denpasar. Delod peken. Emangné ngelah peken? Ngelah. Peken apa? Né baru. Hah? Misi lift kéné. Peken apa adané? Peken Badung. Bin ci ngidih peken ke Badung. Yén cang di Bangli jelas PKB. Apa PKB? Pasar Kidul Bangli. Wéh, cang lah sih. Apa? KFC. Apa to? Kreneng Food Center. Apa ci? Kreneng Food Center. Hah? Adi sing misi Denpasar dia. Yén cang di Bangli PKB Pasar Kidul Bangli, identitas cang ngelah. Ci KFC Kreneng Food Center, ngelah peken, peken Badung. Peken ci ngidih ke Badung, tukad ci ngidih ke Badung. Cang mara sugih. Buktiné cang di Bangli ngelah né madan gunung, Gunung Batur sebagai ikon pariwisata di Bangli. Ci ngelah gunung. Ba! Gunung apa? Wéh, Gunung Saputan, Gunung Agung Karangasem lah tuh. Ki nggak tahu apa nih, Ci. Gunung apa? Gunung Saputan, Gunung Merapi, Gunung Krakatau. Ci ngelah ki Gunung Krakatau, kita Gunung Kata-kata. Tahu ah? Ci ngaé-ngaé gé gunung Soputan to jalan. Yén cang di Bangli to jelas gunungé dadi meledak. Nah, né men lemo Bangli sing nawang berita ci né. Enggén. Bukan né gunung cang to meledak. Ijo. Tuh, ba Gunung Soputan. Ci terus menang kangin tembus di Suwung. Apa? Tuh, TPA cangé meledak. Tuh sing meledak tuh kebakaran tuh bukan gunung tapi bukit, bukit sampah. Eh, cing lah bukit. Lah sing cing, lah cing bukit sampah sing cing lah. Apa cing? Cang bang ide bukit sampah sing nya. Ngaé-ngaé kéto mara besik. Apa? Di samping Gunung Batur ada Danau Batur yang indah. Diakui oleh UNESCO menjadi Geopark Batur. Jaja uli katos Bangli né bos éngol no. Wis sombong. Ci ngelah danu. Lah. Danu apa? TB. Oh. Wih, cangé keren wih. Oh. Né tukang gender di dajanan paling keras orang pasti sai kemu. Ci ngaé-ngaé ké Danau Tempe to sing danu. Danau. Eh, Danau Tempe to sing danu. Eh, wi, kasih tahu dia, wi. Engkén, engkén. Cangnya, cang asal begini-gini. Orang, oh. Danau, Danau Tempe seperti namanya kasih pemahaman dia, wi. Danau Tempe, danau yang lingahnya lemen tempe. Eh, lajin né banci ngomong. Enggak, Mas. Pura né danau apa lingah lamun tempe yang pertanggungjawabkan tuh. Yeh, ci sing tain kemu makan deh ci ngomong. Enggén. Danau cang to lingah lemen tempe. Ih, danau cang misi yéh. Tuh misi yéh. Ijo aduh Danau Tempe misi yéh. Ih, misi yéh bedi-bedi. Iya, apa bedi-bedi? Sini bah jorok né. Jorok. Ci lemo Bangli jorok, otak ci jorok. Adi cang orang. Mani yén ci kemelali ke Danau Tempe to loén malu ditu medrek dagang lalap. Dagang apa? Lalap. Lalap. Amah ci munyi. Yén di Bangli to lalapan. Lalapan, meli lalapan oh. Bangli ini lalap. Nah, koné maan lalapan bebedak basang. Lalap. Mak. Eh, Bang, cang sing demen ribet cara ci, eh. Adi kéto? Oh, yén di Denpasar to singkat, padat, dan jelas. Adi kéto? Oh, apa nak kunci? Balé Banjar. Lenjar. Balé Kukul. Lekol. Balé Daja. Lejo. Mangku. Ku. Yén mangku alit. Kulit. Yén mangku kusamba. Kusam. Oh, yén berarti ada mangku alit uli kusamba, kulit kusam lah. Jauh aja. Makejang ci serba singkat. Singkat. Berarti yén ngorang lalapan, lalap. Makané yén ci melali ke Danau Tempe, to dagang lalap medrek. Meli ci lalap, Bu, beli lalap satu. Begitu goreng apa ci? Apa? Tempe tahu pesan. Ah, tempe tahu. Tempe sahu. Tempe sahu. Tempe tahu. Tuh, Bang. Tempe tahu. Hah? Begitu. Goreng, Bu, tempe tahu satu. Goreng. Sebelum ngoreng, Hah? Totoné mah celep malu di yéh tuh. Seret, ancit kan mah yéh tempe bedi-bedi. Ah, peci, oh, petang bungut ci. Adi biin tuun né, menéang bendek li. Apa, eh? Usaha tuh, né mi, eh. Né, ijo, ijo mixer ini. Oh, né. Menéang bendek li. Ijo. Ijo apa? Orang itu macam-macam. Adi, yo élon. Cang élon ini. Ci di gumin, ci sing ada mugu. Kali ci abo ke Bangli. Tapi sombong ci, eh. Ci ba sing ngelah danu, ci sing ngelah gunung, ci sing ngelah. Dan ci sombong, eh, uli Bangli ci, wé. Engké. Cang besik, eh, menakon. Apa? Ci uli Bangli. Oh. Lah ci pasih. Apa? Pasih. Uling kau Jembrana lah pasih. Bin. Tabanan lah pasih. Bin. Oh, Denpasar lah pasih, Buleleng lah pasih, Klungkung, oh, kanti ke Karangasem, Konyang lah pasih, cing lah pasih. Ya, petang bungut ci, eh. Pasih? Ah, iya. Yén cang to liung lah pasih, bro. Gianyar ngelah. Hah? Lebih to Gianyar ngelah. Lemo Bangli sing nawang apa? Gianyar bo lebih lah pasih, nyén dadi ngakuin, cang ngakuin. Oh, yén kéto berarti cang ngelah pasih. Kén pasih ci? Lebih. Ngujang ci bareng ba cang akuin. Ci gulu lah pasih. Ba. Di sik. Wah. Sik, gé, sik, gé. Di sik. Aduh, lemah. Nyé sing ngelah pasih. Cang. Nyé sing ngelah danau. Yo. Awak onyong lah. Emang yo, ci liang ngelah. Ci onyang lah. Ci ngelah pasih. Ngelah. Lah pasih apa? Pasih yéh lah. Yéh lah. Yéh lah. Yéh lah. Yéh lah. Pasih liu yéh kuning. Delod berawa. Men danau? Danau ci sing ngelah. Ngelah. Danau apa? Danau Beratan. Tabanan dong lah. Tabanan bu keberatan yo awak, Bang. Ah, deh maro. Aéng awak, aéng. Apa aéng? Mai sing ngédéng, gumin cangné gumi tertib. Tertib kéngkén. Ci dadi pregina tuh tolong intelektualnya tuh dipermainkan. Dija nak mainkan intelektual? Di otak, lengeh-lengeh. Oh, nah. Nak gumin dia gumi tertib. Tertib, enggak? Denpasar tuh terkenal dengan gumi tertib. Adi gitu. Macam-macam. Adi gitu. Oh, orina ngigel mai tanggal 21, tanggal 22 pesu gitu. Saja. Tertib gumi. Tertib. Oh, ya. Cideng walé. Né mara ajak cang ci magadang moné. Tuh, di Panglipur jam kuda cang pesu? Jam kuda? Jam 6, semangat cang pesu. Mai kau cang bungut simi. Di Negara paling tertib. Apa tertib? Sing taén ngé calonarang. Pantes. Coba paling tertib gumi. Cakal sing taén ngajak magadang iban. Iya. Ini ada penabuh. Aduh, mula uli ngibi aduh. Uli tanggal 21. Sing kéto maksud ci ada penabuh, toto ci hargailah penabuh cangé dini. Sing ambu pipis. Ki cara menghargai. Sing hargai aji pipis léak barak. Apa léak ungu? Né léak ungu, né léak badang. Sing ci hormati penabuh tuh. Koné hormati. Sing hormat kéto. Ada penabuh, penabuh bo ngaénang gamelan buat ci. Oh. Ci harus ngigel. Ngaénang gamelan. Bo ngaénang gamelan. Sing ngaé. Bo ketakoné busa Sang Oman. Inggih. Sing ngaé gamelan meli. Yén ngaé gamelan manca latia pidan kadé pragat. Sing, nah, mecelep, ci melem, mecelep, mecelep. Hah? Mecelep. Mecelep malu. Hah? Murahan, ah. Murah mecelep kan makelo. Ci boleh cang ya udah baca, eh. Kecil lah gumi udiang cang kéto. Adi siap ci dinal. Koné mecelep. Sing kéto maksud cangé, léak barak. Penabuh magamel. Oh. Ci harus magending, pang ada tanda. Cara cang busan Bantal Sumping. Murahan, ah. Mecelep di jené orahé. Mecelep di jené orahé. Bungut tuh ngejebak nasi mari. Apa gendingan? Murahan, ah. Apa gendingan? Mecelep. Cara cang busan Bantal Sumping. Gending, gending Bali, gending Bali pang masyarakatnya ngerti. Oh, soroh dedara berarti ya? Apa? Dedara. Sing, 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 soroh dedara. Mas? Soroh kukur. Sing. Dedara tuh, né dadi ajang dedara. Adi ama aji dedara sih, sing ada burung dara. Sing tuh yo Bantal Sumping gitu kan dedara deh tuh dedara. Ama-amaan ada tuh lengeh. Oh. Dedara. Sing bisa ora ama-amaan. Mending. Contoh. Sing, oh. Gending bebas, sing harus dedaran. Oh. Bebas, bebas. Gending Bali, gending. Pupuh, pupuh. Oh, pupuh. Ah. Pupuh kacang hijau tadi. Tuh pupuh. Oh, pupuh. Anteng nané mah gelo-gelo mih. Gedeg aja wah sancang mané. Sing bisa pupuh. Gending ada ulék tadi. Ané versi DJ tuh. Yo, ada Dék Ulik ngelah lagu DJ. Aduh, né duét jak Widi-Widi anu tuh. Dék Ulik tuh alirané melankolis, laguné pop, sing ada Dék Ulik ngelah lagu DJ. Né sing nawang apa né terbaru tuh. Ané éngkén? Ané gini. DJ bulané sing endah uling ibi. Tuh sing DJ, tuh. Main cuma lu, main. Eh, to sing DJ to. DJ. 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 DJ bulané sing ngenah uling ibi. Eh, lihat barak kau ketemu. Adi kerauhan di. Nah, ada nak ngaper juga né uli Kupang. Uli Kupang. Oh, sangkal kéto. DJ bulané kakak. Sing ngenah uling ibi. Kaja kangen kau kakak. Nah, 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 nah. Kakak bungut. Eh, kan macelep, magending. Ada nak matakon pang beneh. Nah, awak nakona. Nah, nah, ci do, sing, sing. Eh, awak sing bani. Jero mangku, jero mangku. Eh, nak matakon. Kan macelep, magending, sutung yang kéné. Macelep, oh, magending. Oh. Pesu, ngigel. Macelep, magending, pesu, ngigel. Oh. Morahan, ah. Celep, magending, pesu, ngigel. Sing ada linggis, nah. Tuh, tungked jero mangku selang. Men pida yu magambel. Maksud ci? Koné macelep, magending, pesu, ngigel. Macelep, magending. Pesu, ngigel, ci nak magambel. Macelep, magending. Eh, magambel. Magambel. Pesu. Pesu. Ngigel. Ngigel. Oh, né maru yu. Macelep, magending, magambel, pesu, ngigel. Ah. Celep, magending, magambel, pesu, ngigel. Ah. Celep, magending, magambel, pesu, ngigel. Pas. Macelep, ngigel, pesu. Mabading. Hah? Mabading. Oh, mabading. Macelep, magambel. Sing. Wah, man. Urutané mabading. Oh, oh, nah. Celep, magending, magambel, pesu, ngigel. Bisa uwuk langsing yo ké macelep itu. Berarti pesu maluna ya. Baru ngigel. Nih, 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 nih. Enggak, enggak. Nih, mara ci sing idang ngelawan. Enggak. Macelep. Celep. Magending. Magending. Magambel. Gambel. Ngigel sambilang pesu. Ah, ngigel sambilang pesu murah. Nah. Mau bantuk aja nih, Ci. Tuh, tak mara gebita barak, mara celak ngetakta. Ini ngapa ya? Oh, nek, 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 gitu, nek. Alis lah, kamu. Mara kepita barak, mara celak ngetaktak. Paling kasihan. Di mulut monto. Mulut beleran. Nak mula simpel monto ké. Oh, di Denpasar simpel-simpel. Simpel. Oke, itu. Dija yu né uli Denpasar? Yu. Neng, neng, cai sewan mik. Adi itu. Yo nu nganti Batu Rai. Apa tuh? Batu Rai. Timpal Liku Batu Rai. Itu Desa Rai. Batu Rai. Baterai Batu Rai. Di Bangli nak sing bisa ngorang baterai. Menduk. Contoh. Bali ah di awak maru aé. Hah? Nak Negara. Gua nyalang lah, Pasing lah. Danong lah. Awak aé. Awak. Awak aé. Aé. Muan cai ini maru aé. Awak sini biasa kan? Cing, awak, awak, awak. Tuh, bukan? Oh. Awak. Aé. Sing. Adi? Awak sini biasa kan? Eh, dija dija awak tuh sing mamuo. Né mara mamuo. Sing. Né mara aéng. Sing yén di Negara awak tuh nyo nyo. Mula. Yén awak tuh mau nyo nyo. Né awak, né onyo, né aong, né engnas. Sing kéto. Man. Onyo, onyo, onyanga, onyanga. Onyanga ada apa? Uli duduk batis kan duduk dua rawa. Oh, uli duduk batis, duduk dua rawa. Oh. Oh, berarti né awak, né awak, né awak, né awak gitu. Yang di Bangli né tenas orang. Patuh yang dini kayak né nas, né limo, né batis. Sakit kati kolongaé. Kéné yén ngorang awak to mai lakuang. Yén kemu? Iban. Yén kemu iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Sing. Man. Eh, né beler-beleran plégané. Sing ngerti ajak ngomong. Eh, yén ngorang awak né celepa, celepa né, celepa. Yang orang iban? Pesua. Oh, yang orang awak celepa. Celepa. Yang orang iban? Pesua. Yang orang awak celepang, orang iban pesua. Berarti yang jak kurenané jumah kéné dong. Engkén. Bu, bu, awak, awak. Sing. Sing. Bu, awak, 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 awak. Sing. Kan ya, Bu, nyo, ya, Bu, Bu, iban, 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 iban. Eh, sing. Ijo iban nang di Danau Tempe. Beler-beleran né. Man. Iban di Tatasa kajung ora kéto. Eh, Tatasa. Tatasan. Daripada yo ngora busa. Apa? Dok dijung igel di Tatas. Adi amah-amah banjar nah. Awak ke Tatasa. Nunya ayo Tatas. Nak mula kéto lengeh. Engkén. Paénggal ngorang. Tuh subuh itu awak kan bagus tuh Tatasa. Eh, di Tatasa iban ngora kéto awak iban, awak iban. Mani nak Tatasa melali ke Negara telah beling banjar awak. Adi? Men kéto awak iban, awak iban. Men ci kéto awak celepang iban pesuang. Sing ngerti-ngerti plégané kéné maksudé. Kéné, yén iban ngora awak tuh mai lakuang yén iban ngora, kéngkén ada doang. Adi awak bingung adi. Oh, kéné, kéné, kéné maksudné. Engkén. Yén ngorang kemu iban. Iban. Mai awak. Awak. Oh. Oh, yén ngorang saya, awak. Yén ngorang iban, tuh kamu. Oh, tuh, Bu, tuh, Bu. Oh, itu aja kayak ngomong dari tadi ngerti dah aku keliru kali mau orang sih. Bahasa apa tuh? Eh, kodia dong lah, eh, kodia, kodia. Adi misi ngora buah, yo kléké, kléké. Adi buah kléké. Tuh buah kléké, adi tuh. Kléngké. Kadi nak buah. Tuh kléngké. Ké, ké itu apa ké? Ké, ké adané tuh ké kamu. Oh, di Denpasar ké itu kamu. Ké kamu. Berarti yang ngora itu kamu ya? Ké, ké adané. Itu ké ya? Itu ké, itu ké ada. Itu ké. Itu ké ya, itu ké. Itu ké ya, masaut adané. Enggak. Tidak, ai cerekcek. Aku cerekcek. Tuh, adén tuké né munyiné cek, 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 cek. Cek, cek. Cerekcek. Yang di Negara cerekcek tuh kedis. Kedis apa? Kedis cerekcek. Cerukcek. Tuh, begumin ci gumin nongcret gitu, Bu. Hah? Gumin nongcret. Ci lemo sing nawang flora dan fauna. Yang di Denpasar nongcret adané. Nongcret. Yang di Bangli tuh sing nongcret. Men? Cret nong. Uli munyiné nak kedinguang. Cret nong, cret nong, cret nong, cret nong. Cret malu maro nong. Nak cang nak do malu no. Nongcret, nongcret, nongcret. Nak nong né cang lewat ke Bangli nak nong né malu. Nongcret, nongcret. Sing nak cret né malu nang cret nong, cret nong. Nongcret, cret nong. Iya, di tu jal-jala di. Men? Adi binatang né kéto jal-jala di Bangli apa ada? Cret nong. Di né Denpasar. Nongcret. Miskin. Adi? Si awak tebesi ada. Apa? Congereret. Ijo aliang munyin né tepang nyak congereret. Nah, kéto ya, congereret, congereret, congereret. Nek cerong, nek cerong, cerong, nek cerong, nek. Apa nek cerong? Balik-balik, ah, kéto bener. Awak congereret. Awaknya. Buah awak. Daripada kléké-kléké, misi cieh-cieh. Yé, nak mula kéto lengeh. Apa? Yé, klé, klé itu kata imbuhan, artinya panci nawang, klé. Oh, klé, klé kata imbuhan. Klé. Yén di Negara klé itu mecelana goloha klé. Klés. Tuh klés, adané ci klé. Oh, berubah tuh. Sing mula kéto. Apa bué di Bangli melali bahaya. Adi ya? Oh, ugoné awak maan mejaljal jak dagang. Engkén. Kéné ayo. Bu, Bu, melanjo. Meli apa, Gus? Meli mi. Oh, meli mi, oh. Eng, eng, mi, mi, ke kedua. Oh, Bu, meli mi, oh. Sing mi, mi, ke kedua. Tuh, Bu, mi, oh. Sing mi né dadi amah tuh, ke kedua. Tuh, Bu, mi, oh. Sing Vario not, ke kedua. Adi Vario iki maksud ci? Tuh Mio, Bang, awak. Eh, ci sing ngerti nak dagang mah takon balik yang di Bangli tuh nak oh né si duri. Begitu? Coba ci dadi pembeli cang dagang. Nah, Pak, Pak, melanjo. Beli apa, Gus? Meli mi. Meli Mio. Sing mi, mi. Cang matakon né, meli mi o. Sing mi, mi. Awak sedua bang mi o meludik bungon. Sing né meli mi, meli mi o, meli mi o matakon, meli mi o. Sing Vario no. Nén, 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 apa masalah ci ajak dua né? Tuh awak meli mi adi mi o bang. Ci ké matakon. Meli mi kéto. Oh, biasa ya. Tuh Bu Yu, meli mi o. Meli mi o. Oh, ci pelih. Ba ci sentimen né. Adi sentimen mula ci pelih ada. Mara ci sing ngelah pasih sentimen. Eh, jangan sing ngelah pasih ya. Sorry, sorry. Ba ci sing ngelah danu ci. Awak mara konyangan ngelah. Ci lemah sentimen, adi cang orang ci pelih di. Men mula ci pelih cara ci ngomong pelih. Meli mi o kéto. Hah? Dok kéto carané, o né to di depan, Jang. Ah, di depan di. Di depan. Kéngkén adané. Ci takon. Kéngkén madagang. Cang madagang. Ngelah ajak peken. Dija madagang. Sok-sokan madagang, sing ngelah peken. Nah, nah, idih cang ka Badung. Nah, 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 madagang ceré. Hah? Oh, Pak, Pak, melanja. Beli apa, Gus? Meli mi. Oh, meli mi. Oh. Tuh carané. Diap, Jang, o. Nggih? Diap. Oh, di depan, Jang, o. Oh. Oh, meli mi. Yén, oh, yén nyak meli mi. Man? Meli lantas yéh Cleo. Oh, Clé. Wah. Adi mau balik. Oh, Clé. Pak, Pak, meli Cleo. Oh, Clé. Clé, cih. Jelék dadé. Dadi, dadé. Sangka ya di Bangli itu sing dadi rubah o-né apa ke depan sing dadi. Adi ya? Karena prinsip orang Bangli itu adalah orang yang simpel-simpel. Maksud ci? Ih, kenapa nak Bangli simpel-simpel? Apa? Akhiran bahasané serba o. Oh. Cara cang ngigel mai takonin busan ki pisagané. Kéngkén. Bé, Dé Galar kang ngigel o. Ketatasan o, ngigel Calonarang o, ajak I Cédok o, I Ponal milu o, cepok ké cang nyawab. Kéngkén. Oh, oh, oh. Jelék. Tuh, makanya jelék logat Bangli, logat Denpasar, logat Negara paling bagus. Wih, bagus. Bagus. Sing bisa ora bagus. Mendo. Contoh, yén adua jani nah dadi pemimpin upacara. Wih. Oh? Logat Negara paling hebat. Adi kéto? Engké logat Negara. Tegas. Celana agak koloha. Win. Cap laga di pengkola. Win. Apa ada né? Apa ada? Apa ada? Duh, asal nak melaib kéto awaknya awak. Adi trauma cang né. Trauma awak pindah jujur. Eh, itu dini ngoyong. Iki apa ada? Oh, sing di Bangli né. Oh, sing. Wah! Lihat! Kéngkén né, né mi né. Awak yén ningali nak melaib, énggalan kéto milu melaib. Adi to? Jumat ugun né awak yo, kan konyangan nak melaib. Awak bakal ngoyong, tepén genténg. Nak gempa ternyata awak sing milu melaib. Akal busak tuh nak melaib, milu melaib. Ya nak buin tepén awak. Cing, ngaji jadi pemimpin genténgnya, Cing. Iya, nak Negara logat tegas tuh, encap laga di pengkola, celana agak goloha. Jit ngangah kena tabia. Si, di tabia. Cai ngolek-ngolekin ngora lalapan, lala. Tatas. Yang orang nak metabrakan apa? Metabrak. Hah? Metabrak. Oh, metabrak. Medagang dah dia yo. Adi? Metabrak telur, metabrak terang bulan. Itu martabak. Mending ora perempatan. Pempat. Oh, amau pempatané di. Bener benyah bungut dia. Ngomong-ngomong perempatan. Pempat. Berarti yén ada nak metabrak, di perempatan Jalan Gatot Subroto. Hah? Ini yang ngomong. Inggih. Ada nak metabrak di pempat Jalan Gatot Subroto. Berarti tipikal orang Denpasar tuh tipikal orang-orang cuek. Maksud cing kan? Cara iya kéto ngomong. Inggih. Ada nak metabrakan. Oh. Cedak. Yo teko, cik, cik, cik. Eh, ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Pebalio ya né metabrakan pengasian gitu. Munyi 6 bulan wén teko lén. Engkén. Denpasar. Wim, wim, wim. Amah munyi. Makanya logat Negara, adua dadi pemimpin, barisa, barisa. Apa barisa? Né jejera, jejera. Apa jejera? Hi, sing nawang jejeran né. Dini besi, dini besi, dini besi. Oh, mabaris. Aduh, bo sing bisa ora mabaris. Mendo? Contoh. Contoh, mabaris. Jangin kendang beli nah. Kendang ajak kejembreng. Apa kejembreng? Tuh, kejembreng nih gitu. Oh. Kecek. Apa ada? Kecek. Ini negara kecek, cuma hujan baru kecek. Becek. Nah, jadi pemimpin barisan. Siap. Gerak. Lencang depan, gerak. Duh. Gigisan. Semangat. Apa semangat? Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Tuh nak negara dadi pemimpin, bo. Jani yén nak Denpasar tunda kéné. Keren. Apa keren? Kle, siap gerak, cih. Kle, lendep, cih. Apa lendep? Lencang depan. Adi lendep? Men tuni ngora balé kulkul lekul. Balé daja? Leja. Balé banjar? Lenjar. Lencang depan? Lendep. Pasukané nyawab. Nggih. Kle, tumpek, cih. Adi tumpek? Tumpek lendep. Landep, lendep. Sing bisa orang landep. Bener. Contoh. Kéné, kle, tegrak, cih. Kle, hormat senjata. Cai kedék di Bangli buin jelék. Nggih. Nggih ya. Siap gerak, oh. Lencang depan, oh. Tegak gerak, oh. Hormat senjata, oh. Pasukané nyawab. Nggih. Oh, oh, oh. Bah, Denpasar Bangli jelék. Men yén si Iban kéngkén kira-kira. Nyén jak ci ngomong. Nyén jak ci ngomong. Tuh, tuh. Dan biu dong. Sing. Itu apa itu? Ading lu. Adi awak nepukin Iban kembar telu. Ini kan bungut benyah, bungut benyah. Busa aduh itu bebesik. Uli dija kira-kira yo. Sina, nyén tuh. Sing ngerti busa nak tepuk bebesik. Makanya ketakonin. Nggih. Yén si Iban kéngkén pemimpin keketua. Kéné bu patuh bungut, coba aja mesula. Oh, tuh, Bu. Adi, iya. Ci ngerti? Ya, ci, ci besnyah tuh, besnyah ci yén di gumi cang aman. Aman? Aman. Aduh. Nah, nggén kota nih. Kota? Oh, lihat. Apa? Coba berhitung nah, berhitung pasukan nah, berhitung. Nah. Uli ditu, uli dini berhitung nah. Nah. Berhitung. Mulai. Satu, dua, tiga. Tuh. Adi jak papat. Oh, né barang. Cek. Né tukang kendang cangé. Mesaur bisa beli. Oh, sing ada. Sing ada. Sing ada. Nyén mesaur tuh. Sing tawang ci mesaur. Nyén. Né celuluké mesaur. Eh, dak sing nepukin. Cai sing maca cerita cai ya. Oke. Anggap sing nepukin. Oh, anggap. Eh, pedalem nak celuluk. Mapayas uli jam 6. Oh, anggap sing nepukin. Anggap sing nepukin. Oh, berhitung, berhitung, Win. Oh, pang yo maan gaé, Win, main lagi. Eh, meler-meleran deh, no. Eh, jadi ini ngoyong, ini ngoyong. Duh, nak ajak, eh. Nak sing nepuk. Oh, sing nepuk. Eh, nak ya bisa di diana. Oh, kita nah, nah. Ci. Berhitung, mulai. Dua. Ada dua. Satu. Satu. Berhitung, mulai. Satu. Dua. Tiga. Tuh. Oh, benar, benar. Begitu. Ini loh. Ini loh. Cai benar, benar. Nak sing nepukin. Sing nepukin. Ci enggak, ini bahasa muntuk gedé celuluké sing nepuk ya. Mai ké bu, bu kadong tepukin Iban. Ini ké ngoyong. Nah, eh, mai, eh. Eh, yu, yu bang, mik jani jak didén. Ah. Woi, lum, celuluk kéné nah. Eh, nén malu, nén malu. Celuluk sing lulus ciné. Eh, masa dini makukut né sing makukut. Eh. Aduh. Iban bunuh diri. Enggak. Iban ngora koné nak di Denpasar disiplin, disiplin. Disiplin né nyewa celuluk ke Negara. Sing né bu yo disiplin, kan mani yo masuk, potong kuku. Né to macukur yo dinen telaha. Lengat. Oh, lengat. Nah, celuluk blog né. Coba takonin ci. Celuluk blog. Ah, tadi apa tadi tebak-tebakan aja nak blog né. Celuluk. Oh. Asal celuluk kéto masalah dia. Nah, irit celuluk dini. Adi? Irit singkat, padat dan jelas. Oh, yang ora celuluk dini yang ada. Lo. Oh. Lo. Dua tambah dua empat kuda. Pesaut lah bungut tuh, gedé bungut sih. Ah. Dua tambah dua empat kuda. Adi menék batis dua aja lima sih anggon. Né mara Denpasar asli. Nggih. Orang dua tambah dua. Wah, wah. Sing bisa ora dua. Wah, wah, wah. Eh, wah. Kuda. Kepok perangkat kecil. Ci pertanyaan ci apa? Dua tambah dua empat kuda. Ci ja gadi ja pertanyaan langsung jawaban adi. Sing. Dua tambah dua empat kuda. Tuh langsung jawaban dua tambah dua empat. Sing. Men? Dua tambah dua empat sama dengan dua enam. Adi. Beler-beleran ya dua tambah dua empat. Tapi kuda orang ci mara. Eh, beli larutan celuluk no. Panas dalam. Adi kéto nyén. Dua tambah dua empat. Kuda. Jaran. Adi jaran. Eh, celuluk cang takon. Yén ada cicing, nasné arep kangin, ikuhné ijo. Cai uli Denpasar apa uli dija? Cang. Oh. Denpasar. Cai kangin. Eh, dia pakai ngenak, cang paling nih. Eh, to kaja, to kelod. Eh, kaja kelod. Oh, kaja kelod. Kangin kau. Kangin, kangin. Yén kau. Eh, kau. To kangin. Yén ada cicing marep kangin. Ikuhné ijo. Oh iya, ada di cicing nih. Cang matakon né, eh, celuluk lengeh. Eh, yén iya kéto busan sing celuluk lengeh. Man? Eh, celuluk cicing. Cicing apa celuluk? Men to iya kalau dadi cicing busan. Eh, dong ngawag-ngawagin. Kan praktek. Hah? Tengok cicing kangin. Hah? Ikuhné ijo. Ijo ikuhné. Eh, pang sing serak munyiné apa? Néné. Bedik kan sing kéto. Adam Sari Cungki ada. Cincau. Cincau. Cingku, cingku. Cingku, cingku. Aduh, aduh, kaplok aja. Anggu, nggih. Ya, lah, pernah. Nah. Oh, adi kenal sih di Japonal nih. Kéngké, ada orang nu ngalih Adam Sari cincau. Kéngké lo. Bu, makelo. Kenal. Ah. Nyén. Galir. Yé. Eh. Cekot, cekot. Apa cekot? Cedok. Buling kuat. Ini nak cekot ada aneh. Oh gitu. Mau ganti. Nénénya ada aneh. Galir. Galar. Mara cang sap, mara urin no. Né galar. Urin né becing sap. Eh, bebeki, cang, konyang mau saut. Oh. Bebeki, gitu. Oh. Ah. Bebeki putih jambul. Apa, Ci? Kalau ngéngké mai lo. Barak, nah, sekian jambul. Aja, aja. Dia putih jambul, pas barak. Kén mah jambul, ya, jambul tuh di muka cara cang nih jambul, ada aneh, Ci, nasi lengar. Aku cara tuh lengar. Prosepor, nih. Hah? Prosepor. Apa prosepor? Profesor. Prosepor. Jangan sampai berpikir tuh apa profesor. Alih, Adam Sari cincu, alih. Iya dong. Hah? Tuh. Maison tadi. Cincu. Apa? Maison. Maison tok. Tadi bedak-bedak aja dulu nih. Ini sing bang, iya bisa. Kok kal ngéngké mai, gila. Ah. Kal ngéngké mai. Milu upacara. Eh. Men ngéngkéné. Ini aku apa lihat atur nih. Hah? Apa petang? Anak, anak. Sebenarnya Ci nih ngerti sesama Denpasar. Oh. Duh, iya orang translate. Eh, duh, sepaha, duh, sepaha. Adi gitu. Mekelenting giginya. Oh, bu keles ngene. Eh, mulih mau mulih. Tuh lah, lah, adi mai mulih. Hoyong lu. Oh. Ngene. Sorot binatang dini icuke. Ngoyong alu. Mani bisa misi buaya bisa. Eh, eh, Ki, Ki pulang aja, Cuk. Pulang aja. Oh? Wih, nyetrum isi. Adi nyetrum? Men misi cuk isi. Cuk, nyén. Eh, cuk. Kelih pulang cuk kéto. Nyén ngorahin ci mai né? Ngarep ci ngorahin dak telu. Dah, sing gumi gubrog kening. Apa gubrog, gubrog? Gubrog. Pesu celula enyep. Né adan cang, né adan cang. Sing inget, iya inget. Sing inget BBQ. Ah. Begitu adan nyinyé. Hah? Adan ibannya. Ibannya. Iban. Iban, Iban, Iban serep, Iban serep. Eh, yén di Negara awak Iban, awak Iban gitu. Sekena, ah. Engkén? Acara dini, ah. Ah. Adan, adan, adan. Wah, adan. Adi, cara celuluk di Kintamani né. Kedinginan. Minum larutan penyegar cap kaki tiga. Ya, itu adalah Adem Sari Cincau. Eh, nyé sejati. Né, Iban ngomong pang ngerti, awak sing ngerti. Kéké dari mana sebenarnya lu? Oh, awaké saking Tuhu mana guru? Iya, tak koncang. Nah, nah, nah. Ké dari mana? Oh, ya, ya, iki. Ya. Oh, saking Jember. Jember. Nah, ditu ké ngoyong. Bon kaci kaki ke bona. Mekorot bungutnya, nah. Né, kéné apa sibuk né, né? Melajah balan batur dadi sisiané jani. Toh. Emosi. Ondén. Sing ja kéto biasa ya dulu di Calonarang sih. Asik bedok gitu kan. Adi ada celuluk protes kondé gitu. Kondé kanten nak megablak. Atuné nak bang kodo. Hah? Sama batek. Dut, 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 belum. Dija maluan. Oh, subuh. Nak kéto munyin padahal ya. Duk, duk, pak, dung, stung, song, tung, song, tong, song, tong. Apa tong, song? Odong, nénéna. Woi, di sini ada celuluk asap. Sisian, Balian batur. Balian baturé. Céh. Né, Bo. Né, Bo, ngaé nuwuk ke jagaté dini. Oh, ki balian batur bener kedinginan ya. Adi? Batur ke Kintamani. Sing ya. Ci jemak. Nah, apa jemak? Eh, pola apa kita? Apa celuluk kita? Ya, ya, sing engkén ngalih biu dini. Eh, tu dini ngalih biu di Peken Batu Kandik ngalih. Adi? Khusus ada biu. Itu carané. Jangan sing main senjata. Awak sing perlu né baat-baat né gi anggo jani. Prit, Anda kena kartu hijau. Jalan terus. Sira kayu, cuk, nonton ondel-ondel. Ah, dia bilang. Nggak. Bipraya. Apa? Ini, eh, dong. Aduh, aduh. Aduh. Salah. Eh, jatuh lengah. Kadang jai celuluk. Sorry, sorry. Bungut cilik batu. Ci cara bungut ci sing kan. Dene iya dito dong. Kéto mau mabungut lebih. Eh, celuluk. Hah? Begitu magedi uli dini apa séng? Hai. Apa séng? Séng dah apa? Séng, séng. Ya celuluk sing rap. Séng, séng, séng. Séng. Begitu magedi apa séng? Oh. Séng. Eh, sing, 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 sing. Men, oh. Nah, Negara sing bisa waras. Yang Tanruk. Hah? Jagat Mangupura. Yayan Teti Tan Natno Mutiara. Yén sing uwug jagat Mangupura, yén ci sing nyak magedi gitu. Wah, yén kéto ci ngalih mati, ci to mai malu ci, cang sing ngaba senjata, nén. Eh, cang ngaba senjata, eh, mai, eh. Eh, celuluk. Cang ngaba senjata, mai. Awas, nah, siapa sakit? Sing orang-orang ngeblok. Engkén. Awak gedegan ya, awak. Laksmana. Apa Laksmana? Saksana. Oh, Saksana. Eh. Yén ada celuluk. Hah? Yén tendasné getok, hah? Nak maelem. Maelem. Sing sakit. Ah. Yén limané getok, meslop. Slop. Yén awakné getok, bek misi basang. Bates. Dia nak gedé awak. Bates, bates. Bates, ada bates. Set. Aduh. Eh, set. Adi awak nak ama. Eh, benar. Eh, kepastu iban jani. Terus. Pastu apa, terus? Pastu apa kéto? Ya, pastu tuh kéné carané. Dila dadi celuluk. Ih, sucat pelat bohong. Oh, gitu. Oh, lagi santai, kawan. Wéh, ganti kabar malu mati nih. Mati, mati nasi. Oh. Awas, awas, awas. Oh, ini becek. Kena lé. Dong, yo. Oh, dong. Panitia ada deh. Wah, ini berarti, Bu, sing beres duwé né. Né suba. Oh. Ulian ni balian batur ngaé gerubuk dini. Benar. Telah sarwa gumatat gumidit léak jendet sétan demit donya telah mai ngaé gerugada. Telah panjaké peplek-plek. Saja. Mati sing ora nunduk. Benar. Kena gerubuk. Jani ngutah, mani misin, bin puan mati, bin telun idup. Maksud sing kén, kok mati bin idup? Seger ya. Jani mising, bin puan ngutah, bin telun mati, maru tanem sing mentik, kéto benar. Iya, mentik. Jani kéné. Paling benar. Pang sing ulian ci ajak icang, oh, nepukin wicarané buka kéné ngidang siap bunguté pelih. Oh. Man tangkil jani ke karang kepatihan. Nyé tangkilin. Ih, tangkil ring linggih hidup. Wis pitape. Nyé dan Pandu belum, ah? Bendésa Gumbiar. Bendésa? Gumbiar. Oh, Gumbiar. Dané jero mekel tangkilin. Saja. Nah. Pang sing nyanan énggalan becek guminé. Oh. Serempetang. Serempetang. Nyé nyerempet. Adi misi tabrakan sih serempetang. Aduh, sorry, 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 sorry. Né nak iya mulu ngawak-ngawakin né. Ci, makelit tuh. Ci. Awak pusing makelit, dia busa batis kena. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Narapati. Durus, durus medal dané jero mekel niki duaning niki parekan ruéné sareng tetiga sampun sayaga jagi nyapa nyuwun sapamedal mekel. Kudu ya mekel. Oh, sing idup. Sing idup nan mik to, Kal. Kudu kira-kira mekel, mekel. Kudu kira-kira mebekel. Apa sebenarnya? Bendésa? Bendésa. Jero bendésa. Jerben, jerben. Pinaka pamucuking jagat Mangupurané. Tabeng wijang tadang aling-aling Mangupurané dané jero bendésa Gumbiar. Lén kadi rasa yén suba ngiring anaké wikan. Saja kadi rasa maseriak galang ilang jejeh cang. Oh, tumalaken Sang Hyang Ketua. Oh, teka teka Sang Hyang Rau. Lén kadi rasa sing tinggal cilar. Pinaka Senopati Oyek Mangui Raja. Pinaka Senopati tabeng wijang tadang aling-aling iriki jagat Mangupurané. Ya, tukang pepeksi. Ki Bendésa Gumbiar natan hanus. Wah. Dan wénten tios risik panglinggihan dané Bendésa Gumbiar nyenten wénten tios. Teguh. Inggih titiang. Wayuwa nunanin pariyatna, ayuwa nunanin pariyatna. Inggih titiang sampun siaga jagi ngiring. Wiprayanira. Duh, tuahin sampun. Inggih durus, durus, durus medal. Ya, tian mijil. Wah, gila tuh, awas. Adi dadi langsung gondrong bok Pandu ini. Adi ya? Busan sing mabok ditu. Kena ci, Kak Kardun ni. Eh, sing kéto. Jero bendésa tuni nak tertib, nak uli Denpasar. Engkén to? Maélem. Maélem ing. Ing apa? Ing mabok. Yo. Engkén ini ya? Delang, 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 delang. Ya. Ada sisa to. Sampun panggih titiang. Sayuwakti angok titiang antenin. Wah, tiang apa bawang wibawa lan prabawaning ulun kahyangan. Ring dija jagi rerehang titiang? Yén maring Tribuana kadi apa? Wah, ring Tribuana tapi. Tribuana. Di Tribuana né bur buah kelawaning suah, yén alih di bur loka cara nyén, di buah loka cara nyén, di suah loka cara nyén. Wah, yén dirgamayang titiang bur buah suah, Sang Hyang sané patut. Yén rerehang di Tribuana né, rerehang titiang ring bur loka anggan Gusti Jero Bendésa Melinggih, luir kadi Sang Hyang Yama Dipati. Yén rerehang ring buah loka, luir kadi Nayaka Paraja. Yén rerehang titiang ring suah loka, luir kadi Sang Hyang Indra mapalemah ring anggan. Nah, kénten. Wadian mawibawa. Mawibawa karura karura. Oh. Nggih. Wang cara galar dua kibarya. Oh, kénten. Lar, lar. Nggih. Di suah loka sing nyida aja dengan lia. Adi ya? Sing nyida mesuah. Adi ya? Wah, sini. Nah. Ampura, Jero Bendésa. Lor. Dia. Lor, mai. Nyén cira. Lor, mai. Yé. Né mara parekang saya. Sayuwakti. Bal. Ya. Tut wuri lampahing ulun kayang. Tut wuri lampahing ulun kayang. Nggih, titiang wantah sairing durus. Tut wuri. Tut wuri itu duri ya. Oh, duri, duri. Eh, ada cuma celep. Né pas kendu-kendu. Celep, oke. Ampura kelewat-lewat. Tut wuri lampahing ulun kayang mangkin. Sing dadi konyangan kok. Duh besik. Nah. Durus, durus. Jero Bendésa, titiang ngiring. Ngawa kapinang. Ayo, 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 tidak salah. Wah, ya. Wah, haji doh, haji doh, haji doh. Wah, duran doh, duran doh. Wah, haji Sumbawa. Duran Sumbawa. Dua gitu. Iya, dua saja, wah. Wah, kami ini. Nggih. Atangyan, atangyan, begitu celaka. Nggih, titiang ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring. Lawan asih kemaparabu. Nggih, ini ya. Wah, haji doh, haji doh, haji doh. Ah, apa orang? Tinggal nyangin duran, kan? Duran doh. Ah, ada. Raja Sumbawa. Duran. Sumbawa. Sumbawa. Watigo, watigo, watigo. Emplegang, emplegang. Apa nih? Apa ora? Ngung. Adi ngung gitu. Hah? Godoga, godoga gitu. Godoga. Watigo, watigo, watigo. Kakang Mang, Kakang Mang. Kakang Mang, Kakang Mang. Tuh, mana kanggo? Kanggo, kanggo. Awingke. Ayo, durus, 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 semua. Wah. Titiang nénten jo. Wah, iya, nunan. Duh, kapan titiang tuna saya, aduh. Titiang wantah ngiring. Ri pakajan pun sira, kiban Désa Gumi Arkaya. Liwat saged wirasa kelawan sirang ceraka maka ruang. Inggih, patut aradu patut kéwanten ledangang aksamayang. Wénten raris titiang pinaka kaulan Palungguh Jero Bendésa. Gerada garuduk cah cauh titiang matur, boya ja sangkaning titiang purun. Kéwanten nika anggén titiang pinaka nyugjugin kayun Palungguh Jero Bendésa. Duaning yén ton titiang luir kadi Sang Hyang Surya ketawa dening méga, remrem tata wedanané. Napi wénten sungsut ring kayun ledang mapica pawecana kapining panjaké makasami kadi sapunika. Yukti mabener kaya kayang kang satur ratu. Beh. Sugra titiang ngojah. Beneh cara munyin pamané ngajak telu. Satepung pinurayuta narana sing sah. Buka tepungé makeber nyén sing ada belih. Buka munyin pamané. Bilih, bilih. Kana ri kramaning ulun ayiné kita maka ruang. Bilih-bilih ada masih tetujon benané ngaukin cai ajak tetelu mangda sida tangkil marep kapining bena. Wénten-wénten napi durus-durus deleng titiang pawec. Mapan kana sanyan sira nara nata nara singin mariwantenin mangui raja kaya. Mapan ada pinaka titah baos Ida Anaké Agung pinaka nara singeng dini di jagat Mangupura. Lampakané sida sirang bendésa bungkah. Awang-awang lesaken mélang di tuah pun sira nara nata kaya mangké. Lamakané sida bena pinaka senopatiné dini di jagat Mangupura ngawalesang sakit ati Ida Batara Dwagung kapining i balian Batur. Wano rugena mariwantenin mangui raja kaya mangké. Uliané ngaé weg dini di jagat gumi manguiné. Wan hana lena, sangkaning uri wiwekan pun sira i balian Batur. Mula sing ja ada lén i balian Batur pinaka durat maka ngaé wug dini di jagat Mangupura. Katitah tenira. Lamakané sida majah sira i balian Batur. Né mangkin titahé kapica ring Palungguh Jero Bendésa, lamakané sida ngasorang ipun i balian Batur kadi sapunika. Wah, bener. Mapan i balian Batur tan surut-surut ngawé kastala ikanang roh kayu. Uliané né jani i balian Batur né sing suud-suud ngaé guminé dini di Mengwi. Kepanesan ketekeng grubug agungé. Nanging ayuwa temanas tapa craka. Kéwala da nyén paman, paman sunemanang saya. Sakari maurip sira ki Bendésa Gumiar. Senuné jero Bendésa Gumiar jani kantun maurip. Natan mundur asirang tapak sida ka Bendésa Gumiar. Bedit sing ja lakar makirit, artapakan batis sing ja makirit, nindih né madan gumi. Rit kapun sida. Sayan-sayan ruk ri kahanan mangui raja kaya mangké. Sing ja. Oh. Ya, Du. Watangian, natangian, natangian. Kapan tan menawa janang dadi kanan. Nggih, titiang ngiring. Sadina mangkin juga. Nggih, patut. Lapian sira kiban Désa Gumelar. Dwi praya lumeluh anujuk markanan teladunginya. Nah, né mara kedemenin. Sing milih-milih sing déwasa, sadinaning mangké, jeg jani majalan kemu ka umahné balik. Wah, enak, sigog, sigog. Kemujuk mari wantah lincing. Nggih, titiang wantah sairing, durus. Supalan gumi meja. Nggih. Yén mula des mamati-mati. Patut, patut. Bendésa Gumelar paling simalu mati. Oh, niki wau kawastanin ksatria mautama. Bani dadi pakebat caru, nindih ing gumi, nindih ing ané madan patut. Beneh. Mangkat pun sira sing. Durus, durus. Jero Bendésa margi. Oh. Wah, iya, Tuhan, banyak tuh. Larapaning bakti lawan asih kema Prabu. Yuh. Naweg-naweg titiang dados majanggelan pamargi Jero Bendésa wénten napi niki? Yan rilampah pun sira di Bendésa Gumelar kaya mangkin. Beh, sing marasa nyén paman monto yén ngiring anaké wikan sing marasa pajalané. Saget suba teka dini di umahné I Balian Batu. Melok ping loro yata ngagel sapisan. Prabda ané ngancak-ancak di teladunginya. Saget suba di teladunginya tepuk guminé. Wadian bawas-bawas di kramanira. Ngendi menawa tumuan I Balian Batu? Dija ya mirip umah ya ke Balian Batu ini. Muni bet nih to. Wah. Wéh, aku. Titiang, Du. Riwus mawas-mawas ulun kaya mangkin. Risampuné Ratu macecingak. Prabda wus kantun balik wisman ke Balian Batu. Suba sageta teket niki ring umah Balian Batu. Madurgama yata ngati kanang buané. Lén mula sajané bentuk umah di Balian Batur, lén. Masepi-sepi ané rinasa-nasa. Jeg suwung sing ada nyé. Yata sakutu-kutu muang walang taga tan hana suara. Kadi rasa kutu balang kékék kedis apa ja sing ada mamunyi. Sunia ikanang jagat raya. Yukti mabener karuru karo yata wisman ke Balian Batu. Saja mawisia mula umah ke Balian Batu. Wah, kepin dening taru kalpa wreksa. Ada kayu kalpa wreksa ngakeb umahné Balian Batu. Karuru karo yata kakurnia. Melénan sanggoban kayuné gedé. Huh. Huh. Wah, kepin dening desti wisman. Makakep-kakep dening desti pangeliakan. Ya. Ya. Balian Batur begitu. Balian Batur cai. Ing ulun prabda ané wismanu kaya mangkin. Né jani macan gadingé di jagat Mangupura teka mai ka umah cainé. Pinaka Senopati Oyeng Mangwiraji. Patut. Yén tan putus kiwa tangan tu tan mundur. Tan mawalik ing ulun mari kanangan mangwi. Yén sing pegat lima kiri, lima kanan né Jero Bendésa sing kal makirik. Ing ulun wus mawruh maring kawisayata lan kinelar ta kaya mangkin. Waké suba nawang, mungkin nyén kawisésan i déwané, mungkin nyén kesaktian cainé. Kita ngelaraken tosing pangiwa. Saja cai ngelarang ané madan pangiwa. Sakéwala nglaraken tosing pangiwa kita sing sal mulaksana, sing sal ngambekaken tosing pangiwa. Saja nglarang pangiwa kéwala pelih gegelaran pangiwa cainé. Matangian ugi greta kapta kaya mangkin. Matangian ugi gegelarané. Nista, buang sudra, kaya kayang dudur wangi palaksanan. Wéh, céngkén ya cara jelema nista, nistaning nista ci dadi jelema idup di gumi. Yo. Yang ini ya. Amat kadang senjata. Mangkin. Adéng, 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 adéng. Puh. Ngendih, ngendih. Mawasta pusaka Ki Tadah Bang. Apa tuh? Tadah artinya amah. Amah. Bang. Bang artinya barak. Barak. Ki Tadah Bang. Mengkarah. Amah, barak. Melengis nih, Po, melengis. Iki jero bendesa. Awal-awal ci baru nih. Wih, baru sih nyidang. Ayo kaya nglampah pucira di balan batur kaya mangkin. Tan surut-surut dan nerang-nerang giana. Wang nista tak wang tan padosa. Wagung dosa kurang pati. Sia. Alon, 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 Gusti. Tolong, tolong, sira ki malan aku. Apan sira ki malan batu lima sangu carakan ajaya pangasuh dira. Pangrangsuk ikunang busana. Paselimpet pasang wayah. Karuru kara rupanku mati. Saksana widia. Wah, wah. Wak sirsa. Muncul bukti makablah. Ayo kita punah pariato. Tuan Wuri sida nampayang wantah. Apan sira yang wantah. Ajang ngwerugaken jagat Mengwi Diraja. Saksana biji. Wak sirsa. Ayo kita punah pariato. Apa tu cerita tu ada pakai? Ajang ngwerugaken jagat Mengwi Diraja. Mangkin kita mangkin. Uli lampah sira Hyang Dewata pacang ngrunguhang. Apa sing ketemu anugrahan pada Betara Brahma? Menawi ya. Uli lampah sira Hyang Dewata mangkin. Apa sira Hyang Dewata pacang ngorok jagat mangkin. Apa sira kamu boleh mengadukan Melati lihat dengar dengan. Wah. Apa sira Hyang Ibu? Asal ngeluh. Apa itu kita mau anugerah apa itu mau Menadi liak ireng kawingan. Ma, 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 ya. Sian kumaring madya. Barangkét, barangkét kita prasada. Putri sesira lampah Hyang Ibu. Apan Hyang Ibu pacang ngawara jagat manguda. Apan sesira uriwus anugrahaken majeng Arya Siwa. Manados liak mancep wanda punika. Mai, mai, liak. Wah! Bondés Agung ya. Dalang, dalang, sira kipadan matur. Apa sira kipadan matur? Pacang nglepaken kawis. Wah, sirsa. Ayo, kita pulang kalian tuh. Uri di apa sira Hyang Tuan temen. Ya. Oh. Yuh. Banaspati Raja Kuningan itu. Adi ampun, ampun, kita kata-kata pada kata dah. Yén sayuwakti kita maudi. Nah, mangkin sentong akan kami sing ada pada kita sedang ulangan. Saksana mikir. Ya. Aduh, kebotarnya. Tulung to sira anak to Ki Balian Batur. Asor tanding ajurit lawan to sira Manésa Kubiar matemahan Banaspati. Paduka Betara. Tumudun Paduka Betara. Dasar bener, Ibu. Aduh, Betara. Tulung ta sira kena kibalian batur. Apa ta sira kibalian batur kasuatan ning ajurit lawan ta sira Banaspati Raja. Tulung, tulung. Nana kibalian batur begitu. Adiang apa kita tawan-tawan tangis? Otang pilelawan sira ibu. Wah, wah. Warahaken lamakane si ibu sida mururi anake. Medal, tumedal, Paduka Betari. Yen samangkene, Dedek. Ayo, apa kita walang hati? Membuat kita wau hakenyit memang. Tresna ring putih api ring jiwa. Yen samangkene, Dedek. Enak-enak kita pamantuka. Alunguh para wonten ing singgasana. Tepang Hyang Ibunda Mitraya mangutaken kawisesan Banaspati Raja. Oke, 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 lu marisa. Rem-rem senadi Sang Hyang Déwa Ungkara. Ri pawigilan Hyang Hyang Purba Bhérawa. Gumeter gati di kangkar diwitana. Kenyang kang tribuana. Rep sirep. Tribuana. Antian masuk wisunia katinikang berat. Waduh, waduh. Waduh, kang trena, treni, traksa, kutu, kutu, alah, utama. Mara wonten ing sarwakya. Amunyaring awak sariranku. Agni murti muruk. Oh, gelung aku ring akasna. Anugerah. Ngapuri tanah. Suwatu kabeh. Wonten ing sisianku prasama. Lenda-lendi gandingan. Wakisa mahesa dana bukti. Ajudah hajat mau. Aten ulun bebrayo. Pangarang sepi kanang kawisesan. Oh, belum. Oh, geni murti. Ang Hyang Surya Chandra. Maring neteranku. Ang Hyang Tani geni murti maring dewa tengen. Ang Hyang Ludra Medra maring lidahku. Ang Hyang Siwa Barat. Mara wonten ing ungkurku. Ang Hyang Suryapati hana ring ngarepku. Apa wani? Paling wanian manusia pada. Yén sétan mabedi anja-anja régét-régét. Mangkana juga wateking para jana. Anglarakan ana luh desti andaranjana. Samo, samo, anmaah lawaning luh. Adi angapa kita kepang kepeling? Apa kata itu? Yan mengkene ulah to, kudu to kita pasti kesatria utama. Mangkrak, ulun diperaya, akan tekakan kawisesan. Lantas kata raja. Ada ngapa kita tuku paling sering tarlu? Tungkul-tungkul kita. Angkem to, tangkung itu. Netran utan tumihat. Nangke sanang rarangke. Yang durga berang prayog. Angagutaken kawisesan. Nah, engkau kena ku sayangku. Ayo, nyangga gampang lawan mau. Lawan mangkana pemukan tu. Atas saya tu. Lembut yang butuh. Benar, kita benar, benar. Oh, buta buta makabeh. Apa kita ngomong terang? Lalu rumah kita, kita bersama. Mas, tas, mas.